Һеҙ минең экранды күрәһегеҙҙер тип уйлайым, күрәһегеҙме? Күрһәгеҙ, күрәбеҙ тип берәүегеҙ булһа ла әйтегеҙ. Күрәбеҙ. Күренә, күренә. Бик һәйбәт. Бына беҙҙең Википедияға нисек инергә беләһегеҙҙер инде. Бына ошо адрес буйынса ba.wikipedia.org. Бына ошондай Википедияның беренсе баш бите килеп сыға. Уны мин әйтәм инде, Зәки Вәлиҙе күрһәгеҙ, беҙҙең Википедияның баш битенә килеп сығаһығыҙ тип. Һәм бына ошонда беҙҙең тора баннер. Баннерҙа булған конкурс, марафондар һәм Рөстәм ағай, һеҙ дауам итә тороғоҙ әле, нимәлер һөйләп, Владимир Владимирович шылтырата. Да. Нет, это Зайтуна. Да, получила, просто у меня сейчас Zoom-конференция, я не могу ответить и отсылать. Хорошо. До свидания пока. Рөстәм ағай нимәлер һөйләй, ишетелмәй, бында минең тауыш нығыраҡ ишетелә шикелле. Беҙҙең үҙебеҙҙең Владимир Владимирович бар, үҙебеҙҙең президент менән һөйләшеп алды. Так, мине ишетәһегеҙҙер тип уйлайым. Ишетелә. Рәхмәт яуап биргәнегеҙгә. Ай, икенсе ҡайҙалыр сығып китте менә минең экраным. Шай, теге президенттар менән һөйләшеп алһаң, әҙерәк тулҡынландыра ул. Бына асылғансы, бына ошо адрес барығыҙ ҙа яҙып алһағыҙ була, ba.wikipedia.org. Һәм бына унда уның бына ошондай баннеры бар. Бында конкурстар, ниндәй нәмәләр бөгөнгө көндә эшләнә. Һәм бына ошонда иң беренсе башҡорт исемдәре тигән конкурс марафон тора. Шул марафонға баҫып инһәгеҙ, һеҙгә конкурстың бите асыла. Нишләптер интернет яй эшләй. Һәм бына бында инде марафон хаҡында, марафон ниндәй маҡсаттан ойошторолған, шул турала. Уның маҡсаттары бик ябай. Башҡорт теленең һүҙ байлығын өйрәнеү, башҡорт исемдәренең тылсымлы серен асыҡлау, интернетта башҡорт теле даирәһен артабан үҫтереү, исемдәр аша халҡыбыҙҙың билдәле шәхестәре, шәхес исемдәре менән бәйле республиканың ер-һыу атамалары, тарихи мәҙәни объекттары тураһында мәғлүмәтте барлыҡ донъяға еткереү маҡсатында уҙғарыла. Был конкурс беҙҙең республика башлығының гранты иҫәбенә ойошторола инде, һәм бына бында беҙҙең яҙылған партнерҙар, уларын үҙегеҙ уҡып сыға алаһығыҙ. Һәм бына бында беҙҙең конкурс шарттары. Был конкурсты беҙ әлбиттә уҡыусы балаларға, үҫмерҙәргә һәм йәштәргә тәғәйенләп башлағайныҡ. Әммә Википедияла ундай сикләү юҡ, унда теләге булған һәр кем ҡатнаша ала, шуға күрә беҙҙә балаларға ла һәм ололарға ла тип ҡуйҙыҡ, сикләүҙәр юҡ. Бында төп талаптарҙың береһе инде Википедияла теркәлергә кәрәк. Ни өсөн Википедияла теркәлергә кәрәк? Сөнки бында һәр бер эш, һәр бер өтөр ҡуйһағыҙ ҙа, нөктә ҡуйһағыҙ ҙа ул яҙылып бара. Уның өсөн менә мин хәҙер һеҙгә нисек теркәлергә икәнен күрһәтәм. Мин бер генә окошканы астым, сөнки интернет яй эшләй. Бына ошонда һеҙ инһәгеҙ, яңы ҡатнашыусыны теркәү тигән яҙыу тора. Мотлаҡ ошо яңы ҡатнашыусыны теркәү тигәнгә баҫыр кәрәк. Һәм бына ошондай бит килеп сыға. Бында инде ҡулланыусының исемен яҙаһығыҙ. Мәҫәлән, мин үҙемде яҙҙым икән ти, сер һүҙ ул пароль. Был бына ҡулланыла, шуңа мин уны яҙа алмайым. Мин иңә икенсе исем һайларға ярҙам итәргә кәрәк инде. Һәм бында һеҙ үҙегеҙҙең теләгән исемегеҙҙе йәки үҙегеҙҙең исемегеҙҙе булмаһа, икенсе берәй ник ҡуя алаһығыҙ. Кемдер Исем, фамилияһын тулыһынса яҙа, кемдер нигын яҙа, кемдер бөтөнләй икенсе ник ҡуйырға мөмкин. Бында үҙегеҙҙең һайлаған паролегеҙҙе яҙаһығыҙ, һәм бына бында паролегеҙ бында нисек яҙылған, шул килеш яҙылырға тейеш. Әгәр әҙ генә хата булһа ла, ул ҡабул итмәй. Һәм бына бында тағын адрес электронной почты желательно, но не обязательно тиелә. Әммә мин һеҙгә, кем теркәлергә теләй, электрон почта адресығыҙҙы яҙырға тәҡдим итәм. Ни өсөн? Сөнки ул электрон почта адресын башҡа бер кем дә күрмәй. Һеҙ үҙегеҙ генә уны күрәһегеҙ, үҙегеҙҙең нигән көйләүҙәр аша кереп инде. Әммә теләгән ҡатнашыусы һеҙгә хат яҙа ала. Уны нисек икәнен һуңыраҡ күрһәтермен. Һәм бына бында электрон почтағыҙҙы яҙҙығыҙ адресын. Һәм бына капча хәүефһеҙлекте тикшереү, ошо яҙылғанды бына ошонда индереп ҡуяһығыҙ. Индереп ҡуяһығыҙ ҙа иҫәп яҙмаһын булдырырға. Иҫәп яҙмаһын булдырырға тип яҙһағыҙ, мәҫәлән, һеҙ инеп китәһегеҙ, мин хәҙер үҙемдең танылыу аша, һәм бына ингәс, һуңынан танылыу аша ғына инергә була. Һеҙ теркәлдегеҙ бит инде яңы ҡатнашыусы булып. Мин бер һәм бына һеҙҙең бына Ләтнә, мин бер 5 минутҡа ғына отлучусь, ладно? Бына ошондай юл килеп сыға. Бында һеҙҙең нигегеҙ тора, һәм бында һеҙҙең бына ошондай көйләүҙәр, әңгәмәләр яҙыла инде. Әммә һеҙ беренсе инеү менән бында һеҙҙең ҡыҙыл булып яҙыла. Һәм бына мин үҙемдең страницаны асып күрһәтәм. Ни өсөн минең ул зәңгәр булып тора? Зәңгәр булып тора, сөнки бына мында мин үҙем тураһында яҙғам, ҡайҙа эшләгәнемде яҙғам, һәм үҙем тураһында башҡа мәғлүмәттәр менән тултырғанмын. Шуға күрә ул зәңгәр булып тора. Һәм бына ҡатнашыусы битенең эргәһендә фекер алышыу тигән юл бар бит инде. Фекер алышыуға баҫып инһәгеҙ, унда теләгән тема буйынса фекер алышырға мөмкин. Википедияға ҡағылышлы инде. Бына миңә кемдер нимәләрҙер яҙған, һәм беҙ һөйләшеүҙәр алып барабыҙ. Һәм ул һөйләшеүҙәрҙе теләгән кеше уҡый ала. Шулай уҡ бына миңә бирелгән ҡотлауҙар, приздар. Һәм бына бая мин әйттем бит инде, әгәр һеҙ үҙегеҙҙең электрон почтағыҙҙы яҙһағыҙ, бына ошонда, бына Википедия тигәндән ошо бағанала ҡатнашыусыға хат яҙырға. Бына һеҙҙең бер ниндәй ҙә электрон адресығыҙ күрһәтелмәгән. Просто ҡатнашыусыға хат яҙырға ғына тигән юл тора. Ошоға баҫып, мәҫәлән, хат яҙырға була. Менә мин үҙем үҙемә баҫҡас, кемдән кемгә? З әйленән З әйлегә. Әгәр инде мин икенсе кешенең битенә инеп хат яҙырға теләһәм, бында инде минән һәм мин хат яҙырға теләгән кешенең ниге сыға, электрон почтаһы сыҡмай. Әммә хатты ошонда яҙып, уға ебәрһәгеҙ, бына ебәреүгә, ул уның электрон почтаһына барып эләгә. Нисек теркәлергә, аңлашылдымы? Аңлашылды, аңлашылды. Аңлашылды. Аңлашылғас, һәйбәт. Бына ҡабаттан хәҙер башҡорт исемдәре конкурсына күсәбеҙ. Һәм бына конкурс марафон иҫәбенә яҙған мәҡәләләрҙе һәр кем үҙе 30, менә һуңғы көн 30 сентябрь бит инде, шунан да ҡалмайынса таблицаға теркәргә тейеш. Ул таблица беҙҙең менә конкурс эштәре тигән ерҙә теркәлә. Мәҫәлән, кемдер мәҡәлә яҙҙы ла, теркәлде үҙе, һәм бына бында аккаунт исеме бит инде, вики тексты үҙгәртергә тип инә. Ғөмүмән, Википедияла эшләгәндә бөтөн ерҙә лә вики тексты үҙгәртергә тип инергә мөмкин. Һәм ул шулай эшләнә лә. Әлбиттә, икенсе варианттар бар, әммә бөтөн эше шулай эшләү башта өйрәнгән ваҡытта һәйбәтерәк. Бына ошо аккаунт исеме тигән урынға һеҙ үҙегеҙҙең нигегеҙҙе яҙып ҡуяһығыҙ. Һәм бына ошонда, ошо ергә ниндәй исем тураһында мәҡәлә яҙҙығыҙ, шуны индереп, бына яҙҙырып ҡуйырға. Был мәҡәләне 30 сентябрҙән дә һуңға ҡалмай нисек теркәү тураһында булды бит инде. Һәм бына тағын кире сығып, тағын нимәләр эшләргә мөмкин. Һәм һеҙҙең эште бына, допустим, кемдер яҙа ла, нисектер артабан эшләй алмай икән, беҙ һәр ваҡыт 24 сәғәт бәйләнештә булмаһаҡ та, әммә мөмкинлек булған һайын теләгән кешегә ярҙам итергә әҙербеҙ. Һәр ваҡыт мөрәжәғәт итә алаһығыҙ. Контактта ла, Фейсбукта ла бар һәм үҙебеҙҙең телефондарҙы ла бирәбеҙ. Википедия талаптарын боҙған ҡатнашыусы квалификацияһын юғалта йәки теркәлеү үтмәү, бер нисә теркәү яҙмаһы булдырыу, инде икенсе кеше исеменән ҡатнашыу, автор хоҡуҡтарын боҙоп мәҡәләләр төҙөү һәм проекттың башҡа ҡағиҙәләрен үтәмәү. Бында бына автор хоҡуҡтарын боҙоп мәҡәләләр төҙөү тигәндә, ул инде бына ҡайҙалыр ниндәйҙер исем тураһында яҙылған икән, бер журналистмы йәки берәй ғалиммы яҙған икән, шуны бер нисек тә үҙгәртмәйенсә күсереп ҡуйырға ярамай. Википедия ул ғөмүмән инша. Бирелгән текстты һеҙ үҙегеҙҙең һүҙҙәрегеҙ менән энциклопедик стилдә яҙырға тейешһегеҙ. Уҡытыусылар өсөн инша яҙыу ул бер ниндәй ҙә ауырлыҡ тыуҙырмай инде, уныһы. Һәм бына фекерләшеү битенә мәҡәләнең шундай ҡалып ҡуйылырға тейеш, һуңынан уны тағын күрһәтермен. Добро.ру порталы тураһында Рөстәм ағай һеҙгә һөйләр. Һәм мәҡәләләрҙе бына нисек яҙырға, бында ике төрлө яҙырға мөмкин. Мин шуның бер вариантын һеҙгә күрһәтәм, икенсе вариантын ваҡыт ҡалһа Рөстәм ағай һөйләр, беҙҙең ваҡыт бар. Һәм мәҡәләләр яҙыу өсөн бына бында беҙҙең ниндәй сығанаҡтарҙан алырға мөмкин ул исемдәрҙе. Бына ошонда барыһы ла бирелгән. Йәғни мәҡәлә яҙырға теләк кенә кәрәк, нисек итеп яҙыу, уныһы барыһы ла аңлатыла һәм ниндәй китаптарҙы алырға, ниндәй китаптарға таянырға барыһы ла бар. Һәм бына дәртләндереү инде ул бына ошондай 5 мәҡәлә яҙған кешегә ошондай виртуаль медаль бирелә, 10 мәҡәлә яҙған кешегә шундай, 25 мәҡәлә яҙһа шундай медаль. Ул һеҙҙең бына бая күрһәттем бит инде, бына ошонда һәр кемдең шәхси битендә, бына мин үҙемдең биттән күрһәттем, шуңа баҫып инһәгеҙ, шундай уҡ бит асыла һәм шунда медалдарҙы, бөтөн виртуаль наградаларҙы ҡуйырға мөмкин. Шулай уҡ бына әүҙем ҡатнашыусылар өсөн, ун бигерәк тә балаларға инде Аҡбуҙат, Аманат, Шоңҡар журналдарына һәм Йәншишмә, Йәшлек гәзиттәренә грант иҫәбенән бушлай яҙылырға мөмкин. Уны нисә мәҡәлә һәм кемдәргә бирергә икәнен жюри ағзалары һәм ойоштороусылар хәл итә инде. Һәм башҡа төр дәртләндереү, мәҫәлән, иң күп итеп мәҡәлә яҙған йәки 5 мәҡәләнән, 10 мәҡәләнән, 25 мәҡәләнән күберәк мәҡәлә яҙыусыларға Озон интернет-магазинының сертификаттары электрон почтағыҙға ебәрелә. Һәм бына мәҡәләне яҙыу өсөн беҙҙең бына ошондай категориялар бар инде. Башҡорт ир-ат исемдәре һәм башҡорт ҡатын-ҡыҙ исемдәре. Әгәр ниндәйҙер исемде яҙһағыҙ, ул ошо категорияларға барып ултыра. Бында бары тик категорияны ҡуйырға ғына кәрәк, һәм хатта уның үҙенең айырым шаблоны ла бар. Бына мәҡәлә һайлау өсөн мөмкин башҡорт ир-ат исемдәре, бында беҙҙең ир-ат исемдәре исемлеге бирелгән, әммә ул тулы түгел, уны тулыландырырға ла мөмкин. Бына алфавит буйынса инде. Һәм бына бында анан башлап яға тиклем бирелгән. Һәм бына мәҫәлән, ҡыҙыл менән бирелгән икән, ул исем тураһында мәҡәлә юҡ. Әгәр зәңгәр икән, ул турала мәҡәлә бар, ул исем тураһында. Бына ҡарайыҡ әле Азаматҡа ниндәй мәҡәлә яҙылған икән. Бына Азамат, мәҫәлән, башҡорт ир-ат исеме. Башҡа төрки халыҡтарҙа ла Азамат исеме бар. Башлыса Урта Азия һәм Төньяҡ Кавказ халыҡтарында таралған. Этимологияһы: Азамат исеме ғәрәп теленән бөйөк, ғорур, ил ағаһы, гражданин, батыр егет тигәнде аңлата. Һәм билдәле кешеләр, бына Юлдашбаев Азамат Рамил улы, Бикбаев Азамат Иҙелбай улы, Тимеров Азамат Камил улы. Википедияла ниндәй азаматтар яҙылған, Шулар ҡуйылған. Бына зәңгәр менән. Һәм ниндәй азаматтар тураһында, исемдәр тураһында яҙылмаған. Хатта бына бында ҡуйылған сит илдәрҙең азамат тигән исемле кешеләре тураһында өҫтәп ҡуйғандар. Һәм шулай уҡ ҡарағыҙ бына. Азамат 65-94 йылда Чебоксар ҡалаһындағы футбол клубы булған икән. Азамат йыр, башҡорт халыҡ йыры. Азамат Ырымбур өлкәһе Матвеевка районы Кенәле ауыл советы составына ингән ауыл. Азамат йорт Чечен Республикаһындағы ауыл. Азамат Ҡаҙағстан Республикаһы Төркөстан өлкәһендәге ауыл. Бына ошолай итеп исемдәр тураһында мәҡәләләр яҙыла. Ә ул мәҡәләләрҙе нисек яҙыла? Аныҡ яңыраҡ яҙҙы. Кем яҙҙы һуң? Яҙылды шикелле ул яңыраҡ. Уны беҙҙең Ядгар яҙҙы тип уйлайым. Сөнки Ядгар ул теге бөтөн ниҙәрҙе, эйе, менә точно Ядгар яҙған Азамат. Ул әллә ҡайҙан мәғлүмәттәр таба, әллә ҡайҙан теге тиҙ генә эҙләп табып, эшләп ҡуя, һәм шул уҡ ваҡытта ул мәҡәләләрен телефон аша яҙа, смартфон аша. Был бит буйынса, так, бына башҡорт ир-ат исемдәрен ҡараныҡ. Шулай уҡ беҙҙең башҡорт ҡатын-ҡыҙ исемдәре буйынса ла мәҡәләләр исемлеге бар, әммә ул да тулы түгел. Бына ҡыҙылдары яҙылмаған, зәңгәрҙәре яҙылған, әммә бынау ҡаралары ла улар ҡыҙыл булып торорға тейеш, әгәр уны төҙәтеп сыҡҡанда инде. Әммә уны эшләр кәрәк. Әммә әлеге ваҡытта беҙҙе ҡыҙылдар һәм зәңгәрҙәр ҡыҙыҡһындыра тигән кеүек. Мәҫәлән, ниҙә нисек итеп асып ҡарарға белдек бит инде. Айназ исеме юҡ икән, уға баҫһаҡ, ул мына шундай бит килеп сыға. Әммә әлегә мин Айназ исемен алмай торам, сөнки билдәле генә берәй исем кәрәк. Билдәле ниндәй исемде эшләп ҡарайбыҙ хәҙер. Ильяс исеме бармы? Ильяс? Эйе. Хәҙер эҙләп ҡарайбыҙ. Ильяс исеме бар микән? Эҙләүҙе бына мин ғәҙәттә бына ошонан эҙләп ҡарайым инде ул. Ильяс. Ильяс йыр, Ильяс йыр. Быныһы Ильяс йылға булды әле беренсеһе. Ильяс тигән йылға. Категориянан да ҡара. Иң беренсе категориянан ҡарарға кәрәк. Бармы анда, юҡмы? Башҡорт ир-ат исемдәре категорияһын асып ҡарайбыҙ. Ильяс юҡ. Ильяс юҡ. Бөгөнән поисковиктан эҙләү аша һорап ҡарайбыҙ. Ҡабаттан юҡмы икән? Бәлки теге Ильяс. Бына бында күрһәтә Ильяс йылға, Ильяс йыр һәм ни өсөн исем тип эҙләп ҡарайыҡ әле. Бәлки исем менән барҙыр. Исем тип тә юҡ. Юҡ, күрһәтмәй. Тимәк, юҡ. Күрһәтмәй. Һәм бына был Ильястарға йылға, береһенә йыр тип ҡуйғас, беҙ был исем Ильясты просто Ильяс тип кенә ала алабыҙ. Хәҙер йылға итеп килтерә лә сығара Ильяс. Ильяс бите йүнәлтеү ҡуйылған. Беҙ бында, тимәк, исем тип ҡуйырға тейешбеҙ мотлаҡ рәүештә. Ильястан йүнәлтеү ҡуйылған. Бына бында тағын шуны ла ҡарар кәрәк. Мәҫәлән, мин бында Ильяс тигәндә исем тип ҡуймайынса Ильяс сыҡты, әммә эҙләүҙә Ильяс үҙе генә юҡ ине. Ильяс йылға, Ильяс йыр тора ине. Һәм Ильяс битен Ильяс йылға битен асҡас, ул миңә күрһәтте, бына ошондай йүнәлтеү бар икәнен. Йүнәлтеү булғас, Мин уны ҡуллана алмайым ул исемде. Һәм бында мин яҙам Ильяс исем. Һуңынан мынау редиректты йылғанан исемгә күсерергә кәрәк булыр. Бына Ильяс исем. Хәҙер мәҡәлә төҙөй башлайбыҙ. Ниңә әҙерләмәнән алып ултыртып өйрәтмәйем? Әҙерләмәнән һеҙ үҙегеҙ өйрәтерһегеҙ тием. Ярар. Так, бына бында хәҙер яҙабыҙ Ильяс тип. Ильяс тип яҙҙыҡ. Әммә башҡа мәҡәләләрҙе асып ҡараһағыҙ, был Ильяс беҙҙең бына ошолай бына ошолай күренә. Ни өсөн шулай? Сөнки ул беҙҙең ҡара булып күренергә тейеш. Бына ҡарап сығырға тип баҫһаҡ, хәҙер ул беҙҙең ҡара булып күренә. Бына Ильяс. Быны беҙ преамбула тибеҙ инде. Преамбуланы яҙғанда Ильяс хәҙер нисек яҙабыҙ? Башҡорт ир-ат исеме. Башҡорт ир-ат исеме. Башҡортмо әллә мосолманмы? Юҡ, беҙ башҡорт исемдәре яҙабыҙ. Әнә татарҙар татар тип яҙһындар, шунан һуң башҡорт ир-ат исеме башҡа төрки халыҡтарҙа ла ҡулланыла. Ҡулланыла. Аларҙы ла обижать итмәйбеҙ. Үҙебеҙгә лә тартабыҙ юрғанды. Хәҙер бына был ниҙең исемдең этимологияһын беҙгә этимологияһы ҡайҙан килеп сыҡҡан һәм был этимология беҙҙең мотлаҡ бер бүлек булып торорға тейеш. Әммә ошолай ғына итеп ҡараһаҡ, ул беҙҙең текст ҡына булып тора. Бер нисек тә айырылмай, бер нисек тә бына. Ә беҙгә уны айырып күрһәтергә кәрәк, шуның өсөн этимологияһы тигәнде зәңгәрләтәбеҙ ҙә, бына ошонда киңәйтелгән тигәнгә баҫып, исемдең икенсе быуынына ҡуябыҙ. Икенсе быуын ул бүлек. Әгәр ул бүлектең тағын бүлектәре булһа, бына бында өсөнсө быуынға ҡуйырға мөмкин, дүртенсе быуынға, йәки ул бүлек теге под разделдарға бүленә инде. Бында тағын яҙабыҙ Ильяс ниндәй телдән килеп сыҡҡан? Кем белә? Бында мин ҡуйып өлгөрҙөм микән нейҙе? Ҡуйып өлгөрмәнем шикелле ул. Һүҙлектәр бар бит инде, шунан шул һүҙлектәрҙән ҡарап, ниндәй һүҙлектәрҙә был исемгә нисек аңлатма бирәләр, шул һүҙлектәрҙән алып, менә бында этимологияға аңлатма бирергә кәрәк. Теге һүҙлектәргә һалтанма ҡуйып, шул һүҙлектәрҙә былай яҙылған, был һүҙлектә былай яҙылған тип аңлатма бирергә кәрәк. Википедияны асып күрһәтһә, асмай бит әле ул. Һин ҡайҙа сығып киттең ул? Һин тағын һүҙлек асырға әйтәһең инде. Эйе. Аңлашылды. Эйе, бына китте. Һүҙлекте асып күрһәтергә ине. Эшләптер минең нейҙә. Вот, мында бар икән. Интернетта. Мында бар. Бар. Хәҙер бына эҙләйбеҙ Ильясты. Беҙгә күренмәй ул? Беҙгә лә күренмәй, әле пока грузится, сөнки. Бына мин ниҙең Таңһылыу Кусимованың «Исемдәр донъяһында башҡорт исемдәре» тигән китабын астым. Һеҙгә күренә микән, юҡ микән, уныһын әйтә алмайым. Юҡ, беҙгә күренмәй. Күренмәй. Китап асыуың күренмәй, юҡ. Бая мин һеҙгә күрһәткәйем бит һылтанмаларҙы аҫта. Ана шунан береһенә баҫып, һеҙҙең Кусимованың китабына бастым, ул минең икенсе ниҙә асылған, шуңа һеҙгә күренмәй инде ул. Мин былай экранда күрһәтәм. Так, Ильясты эҙләйем мин, Ильяс. Башҡорт теле уҡытыусылары, Ильяс ниндәй телдән килеп сыҡҡанын иҫләмәйһегеҙме? Фарсылы, әйе. Мин уны таптым, ул бына боронғо йәһүд, боронғо ниндәй? Боронғо йәһ тиелгән. Ғәрәп. Боронғо йәһүдсәнән һәм ғәрәпсәнән килгән. Бик ныҡ, еңелмәҫ. Бик ныҡ, еңелмәҫ тигәнде аңлата. Һәм ошолай тип яҙғас, бында уның икенсе ниҙәрен табылһа, икенсе аңлатмаһы, икенсе аңлатмаларын да яҙырға мөмкин. Әммә ошо китаптан беҙ шуны ғына тапҡас, һәм бына бында ул китапҡа һылтанма ҡуйырға мөмкин. Һылтанманы нисек ҡуябыҙ? Мәҫәлән, бына бында беҙҙең һылтанма ҡуйырға кәрәк, мөмкин түгел. Кәрәк, эйе. Әммә һылтанманы ҡуйыуҙы һуңыраҡ та өйрәтергә мөмкин тигән кеүек. Бына аҫҡы яҡта ҡараһағыҙ, беҙҙең бында тиҙ ҡуллана торған ярҙамсылар бар. Һәм ошонда сығанаҡтар тигәндә бына реф, рефнейм, тағын ошондай ярҙамсылар. Әйҙәгеҙ, беҙ ошоно ҡуяйыҡ. Так, ул китаптың хәҙер мин был тағын минең ни теге дөрөҫ булмағаныраҡ һылтанма килеп сыға инде ул. Симова башҡорт исемдәре тип кенә яҙайым мин бында. Һәм уны ҡарап сыҡһаҡ. Тағын ҡайҙалыр не то сыҡты. Һин тағын ниҙе филе тигәнен алып ташла. Һин бит үҙеңә скачивать иткән, күсереп алған файлдың адресын күрһәтәһең, URL адресын күрһәтәһең. Ә бында теге китаптар бит китапханаһындағы ятҡан нейҙең сығанағын күрһәтер кәрәк. Ә чтобы шул китаптың сығанағы минең мынау сығанаҡтар тигән исемлектә бик матур итеп һалып ҡуйылған. Шунан ғына күсереп алырға кәрәк. Йәнәшәләге. Унан ҡарап нитәм дә. Бына ул, бына ошо ни булды. Әммә бынан беҙ күсереп ала алмайбыҙ. Бында шаблон ҡуйырған, мин ошоно ғына күсереп алһам, нисек булыр икән ул? Бына яңы сығана, юҡ, түгел, алай түгел. Зәйтүнә, нитәме? Кире ҡайтамы? Шаблонды күсермәй ул. Түгел, ан түгел. Кире ҡайттым мин нигә бына? Бына мында аҫта ҡалып исемдәр донъяһында сәхифәген үҙгәртергә тигән нигә ҡалыпҡа инеп, ҡалыпҡа инеп, андағы яҙылған текстты күсереп алырға кәрәк. HTML форматта яҙылған текстты күсереп алырға. Вики текстты үҙгәртергә. Вики текстты үҙгәртергә, менә шул юлды һайлап алып, Кусимованы нидән звездочканан башлап, бит точка тигәнгә хәтле. Менә шуны күсереп алырға. Копировать. Копировать, ә киттең төгөндә. Менә шуны китеп ставить. И һин менә ул Кусимованың алдын, подожди. Менә мындагы ни? Менә моныһын ал. Әйе. И менә был квадратный скобканы, ике квадратный скобканы тоже ал. А юҡ. Бер квадратный скобканы ал. Юҡ, ул хәҙер Юҡ. ҡарайбыҙ ул. Дөрөҫ түгел. Ал бер квадратный скобканы. Артыҡ ул. Һәм менә монда артта тоже артыҡ булырға тейеш. Ә юҡ, монда так, әйе, менә күсем так, вот менә шулай булды, ниһә дөрөҫ була. Менә шулай. Ә юҡ, менә мондағы биттән һуң тигәнең тоже дөрөҫ түгел. Ҡаралы, менә. Әйе, алдым. Алдың, әнә шуныһын ал, әйе. Әйе, бына был килеп сыҡты. Хәҙер теге беҙҙең Рөстәм ағай эшләгән һылтанмалағы кеүек. Һәм бына бында, бына беҙҙең иҫкәрмәләргә төшөрөп ултыртыр кәрәк. Ул ошолай ғына ултырмай бит инде. Шуның өсөн бында мин аҫҡараҡ иҫкәрмәләрҙе ҡуяйым әле. Тағын бер бүлек эшләргә кәрәк, иҫкәрмәләр. Төшөнмәләр. Хәҙер. Бына был ошонда ҡуйған беҙҙең иҫкәрмәбеҙ. Бына ошонда үҙе автоматик рәүештә барып ултыра. Кемдер төшөрмә ти, кемдер беҙ иҫкәрмә тип алдыҡ. Беҙҙең мәҡәләләрҙә ул иҫкәрмә булып китә инде. Һәм бына бында беҙ тағын бер бүлек эшләргә мөмкин. Мәҫәлән, Ильясты нимә тип? Билдәле шәхестәр? Билдәле шәхестәр. Билдәле шәхестәр. Шулай уҡ икенсе быуынды ҡуябыҙ ҙа. Һәм бына бында эҙләйбеҙ инде билдәле шәхестәр кем? Ильяс. Ильяс исемен күрмәйем, фамилиялар күрәм. Валиев. Набирать итәле. Валиев. Ильяс. Сығырға тейеш. Валиев Ильяс сыға, әммә беҙгә Ильяс исемле. Шунда уҡ исем сығыу кәрәк. Бына Вәлиев Ильясты беҙ баянғыса бына ошонан вики текстты үҙгәртеүҙе алабыҙ, асабыҙ. Преамбуланы күсереп алабыҙ. Һәм уның бына ошо преамбула тигән юлын ғына алабыҙ. Йәғни ошо уканан алып биографияһына тиклемге юлын алып, бына ошонда килтереп ҡуябыҙ. Бында мөмкин бына йондоҙ ҡуйып алдына ҡуйырға. Ул ваҡытта ул нашай булып күренә инде. Мөмкин ул йондоҙҙо ҡуймайынса артынан бына ошонда яңы йылға күсергә. Ул ваҡытта бына ошо БР тигән яҙыу сыға бында. Валиев Ильяс Иштуған улына эске ике квадратный скобканы ултырт, выделенный ҡараны убирай. Бына Википедияла бармы, юҡмы икән, беҙ бар икәнен белдек бит инде. Уны беҙгә ошо Вәлиев Ильясҡа бәйләп ҡуйыр кәрәк, ул беҙҙең зәңгәр сыҡһын өсөн беҙ бына ошонда, бына һылтанма тигәнгә баҫабыҙ. Йәғни бына ошо юлдағы ошо сынйырға баҫһаҡ, ул беҙҙең был бит бар инде тип яҙып сығара һәм һылтанманы өҫтәйбеҙ, ул ике яҡтан квадратный скобкаға. Һәм Рөстәм ағай әйткәнсә, бына ҡараһаҡ, ул беҙҙең зәңгәр булып сыға. Әгәр ошо зәңгәргә баҫһаҡ, ул бына ошондағы мәҡәләгә килтереп сығара. Әйҙә, ышаныслы булһын. Башта яҙҙырып ҡуйыр кәрәк. Башта яҙҙырып ҡуйыр кәрәк. Һәм бына шунда баҫып ҡарайбыҙ инде, ысынлап алып сыға микән ошондағы Вәлиев Ильяс битенә. Бына Вәлиев Ильяс Иштуған улы битенә алып сыҡты һәм Вәлиев Ильяс Иштуған улының биографияһы менән, ниндәй кеше булғаны, хеҙмәттәре менән танышырға мөмкин. Һәм бына мин ни өсөн бына бигерәк тә уҡытыусыларға ҡыҙыҡлы тип уйлайым, әгәр аңлата алһаҡ. Сөнки бына әҙәби әҫәрҙәрҙә бит инде төрлө исемдәр бар, башҡорт исемдәре. Шул исемдәрҙе булдырып, ошо Википедияны дәрестә ҡулланырға мөмкин. Ошо исемдәргә инеп, ошо аҙаштар тураһында, ул исемдең нимә аңлатыуы тураһында барыһын да һөйләргә, күрһәтергә мөмкин. Был исемдәрҙе мин хәҙер теге уҡыусыларға йәки уҡытыусыларға аңлатҡанда әйтәм инде. Исемдең аккаунты, социаль селтәрҙәге аккаунты кеүек Википедиялағы исемдең аккаунты. Тағын беҙҙең ниндәй Ильяс бар? Ә бына бында беҙҙең бар ине бит инде Ильястар. Ильяс, мәҫәлән, йылға. Йылға, ер. Әйе, хәҙер йылғаны ҡарайбыҙ ҙа хәҙер. Башҡаларға ҡуябыҙ ҙа. Шул уҡ мөмкин ошонан алырға, күсереп. Күсермәйем ти әле ул. Ниңә күсермәйем ти? Һәм бына бында мөмкин тулыһынса ошонан асырға, ул ваҡытта беҙҙең яҙған текстыбыҙ тулыһынса асыла. Мөмкин тулыһынса асмайынса, бына бер генә бүлекте асып, артабан дауам итергә. Мәҫәлән, мин вики-тексты бынан үҙгәртә алам, вики-тексты бына ошонан үҙгәртә алам. Әгәр аҫҡы яҡтан үҙгәртәм икән, бына иҫкәрмәләрҙе саҡ ҡына аҫҡа төшөрәм дә. Һәм бында йылға булғас топонимика тип ҡуйырға була. Ә мин шулай уҡ тип алам да, шулай уҡ ҡарағыҙ. Был яңы бүлек булды беҙҙең. Шуға күрә уға икенсе быуын исемен ҡуябыҙ. Һәм бында ҡуябыҙ үҙебеҙҙең күсереп алған Ильяс йылғаны. Шулай уҡ уны ике яҡтан квадратный скобкаға алабыҙ. Дөрөҫ алманың. Эйе, быныһы бында текстте. Йәйәне эләктерҙең. Һәм тағы ла ҡарайбыҙ. Бына бер бүлекте генә алғас, беҙҙең бына шулай уҡ ҡарағыҙ тигән һәм иҫкәрмәләр эләкте. Һәм беҙҙең өҫтә, иҫегеҙҙә булһа, бая бер иҫкәрмәне ҡуйғайныҡ бит инде. Ул бында күренмәй. Хәҙер бына мин быны яҙҙырып ҡуйып, тексты тотош асһам, беҙҙең ике иҫкәрмә икеһе лә бер юлы күренәсәк. Бына. Бер иҫкәрмә беҙҙең ошонда булды. Икенсе иҫкәрмә бына ошонда. Хәҙер тағын эҙләйбеҙ Ильясты. Беҙҙең Ильяс йыр бар. Шулай уҡ бына ошоно. Эй. Ильяс оҙон көй. Һәм уны килтереп ҡуябыҙ. Шулай уҡ ҡарағыҙ тигән бына ошонда. Һәм баянғыса бына бында йондоҙ ҡуйырға мөмкин. Мөмкин бына бында күсереп ҡуйырға. Ошолай тип йырҙы ҡуябыҙ ҙа, бында мөмкин йырҙы килтереп ҡуйырға. Шулай уҡ был өс иде. Кавычканы алабыҙ һәм Ильясты ике яҡтан квадратный скобкалар менән ҡуябыҙ. Ҡарап сығабыҙ Тағы ла. Бына Ильяс, беҙҙең Ильяс унда ни өсөн шулай сыҡты? Беҙҙең унда йыр тигәне бар ине шикелле исемендә. Квадрат, не, кавычкаһыҙ, притом Ильяс йыр ғына. Кавычкаһыҙ инеме? Кавычкаһыҙ ине. Тырнаҡтарһыҙ. Ильяс йыр. Бында Ильяс йылға тип тә ҡуйырға була. Бөгөндә беҙҙең ни бар ине, күсереү бар ине. Хәҙер ҡарайбыҙ. Бына Ильяс йыр. Һәм яҙҙырып ҡуябыҙ. Бер кергәнендә категорияла ҡуйып кит. Башҡорт ир-ат категория, башҡорт ир-ат исемдәре, алфавит буйынса исемдәр. Хәҙер унда беҙ сығанаҡтарға бына ошо сығанаҡты ҡуйырға мөмкин. Уны Рөстәм ағай беҙгә ябайлаштырып, мәҡәлә исемдәр донъяһында тигән ҡалып эшләгән. Ошо ҡалыпты күсереп алып, беҙ бына ошонда тағын бер бүлек эшләп, шулай уҡ ярҙамға ҡарайбыҙ. Сығанаҡтар. Һәм шуны ҡуябыҙ. Шунда уҡ категория ҡуйырға тиһегеҙ инде. Ҡуйып сәйет. Категория ҡуйыр кәрәк, мәҡәлә юғалмаһын өсөн кәштәгә һалып ҡуйыр кәрәк. Мәғлүмәт ул шул сағында ғына сүп түгел, кәрәкле мәғлүмәт кәрәккән урында ята. Ә кәрәкмәгән урында ята, ул, то есть, ниндәйҙер үҙенең урынында ятмаһа, ул юғала, сүп булып, сүпкә әйләнә мәғлүмәт. Ул категорияларҙы мәҡәләләр, быға тиклем яҙылған мәҡәләгә кереп ҡарарға була. Һәм бына бында Рөстәм ағайҙың әҙер категорияһы бар бит инде. Башҡорт ир-ат исемдәре. Мәҫәлән, бында беҙ хәҙер категория, шул уҡ ярҙамсынан категория тип ҡуйып, бында яҙырға була. Башҡорт ир-ат исемдәре. Һәм был Ильяс исем тигән мәҡәлә беҙҙең шул башҡорт ир-ат исемдәре тигән категорияға нигә кәштәһенә барып ята булып сыға. Хәҙер менә яҙҙырып ҡуям да мәҡәләне ҡарайбыҙ инде. Ниндәй мәҡәлә беҙҙең килеп сыҡты? Бына ошондай мәҡәлә килеп сыҡты. Һәм бына ошо ир-ат исемдәренә Рөстәм ағай әйткәнсә баҫып ҡараһаҡ, беҙҙең баянғы категорияға Ильяс өҫтәлә. Бына бая юҡ ине был Ильяс, хәҙер ошонда килеп ултырҙы. Һәм тағы ла бер мөһим мәл, бөтөн мәҡәләне тулыһынса асып, бына ошондағы кавычкаға баҫып ҡуйырға кәрәк, ул викилаштырыу тип атала инде. Артыҡ юл ниҙәрҙе, пробелдарҙы ала, үҙе кәрәгенсә төҙәтеп эшләп ҡуя, әммә хәреф хаталарын алмай. Бына ошондай мәҡәлә килеп сыҡты беҙҙең. Шулай уҡ ҡарағыҙға тағы мында өҫтәргә була. Ука ҡуймайыңмы? Ука? Эйе. Уканы Рөстәм ағай мин ҡарағайным, беҙҙең унда исемдәр ҡуйылған ни, мәғәнәләргә нитеп. Шуңа ука под вопросом тип уны һеҙҙең менән яңынан ҡарап, яңынан эшләр кәрәк. Урыҫ Википедияһына беҙҙең нигә күп мәғәнәлелеккә тоташтырып ҡуйылған. Шул мәсьәләне хәл итергә кәрәк. Һәм бына яңы ниндәй мәҡәләләр бар, мөмкин. Шунан ҡарарға. Үҙегеҙҙең башҡарған эшегеҙҙән әү. Мыңа аҙаштар ҡалыбын ҡуйырға кәрәк. Аҙаштар ҡалыбы бармы беҙҙең? Бар, бар. Аҙаш исемдәре тип, менә ниҙекен, теге Ядҡәрҙекен алып ҡарарға, ҡарай алаһың, ниндәй ҡуя мәҡәлә. Был мәҡәләлә бит аҙаш исемдәр, аҙаштар исемлеге. Аҙаш исем. Менә Таһирҙы ҡара. Юҡ, унда аҙаштарҙы беҙ ҡуйғайныҡ, ә бында аҙаштар пока юҡ бит әле. Бына бит уның аҙаштары күп бында. Булыр, Ильястар алар. Хәҙер мин күрһәтәм, нисә Ильяс булғанын. Аҙаштар тураһында мәҡәләләр исемлеге, аҙаштар тураһында мәҡәләләр исемлеге. Бына шундай ҡалыпты ҡуйырға кәрәк. Так, аҙаштар исемлеге бына ошондай ҡалып. Ҡалып ҡуйырға кәрәк. Ильясҡа беҙ ошонда килтереп ултыртабыҙ. Шундай уҡ ҡалыпты. Быны Рөстәм ағай һеҙгә еңелерәк булһын тип шундай ҡалыптар эшләп ҡуйған. Юҡ, был маны мин эшләмәнем. Аҙаштарҙы. Быны һеҙ эшләмәнегеҙме? Юҡ, минеке түгел. Зөфәр эшләгәндер аны. Ҡалыптар. Бына бында аҙаштар тураһында мәҡәләләр исемлеге килеп сыҡты. Һәм иғтибар. Бына категория ошондай категорияларҙы үҙе ултыртты. Әйе, күп мәғәнәле төшөнсә биттәре, аҙаштар исемлеге булған биттәр тип. Тағын ике категория автоматик рәүештә өҫтәлде. Вот. Бына мәҡәлә яҙыу исем буйынса шулай. Әгәр инде бына Ильяс тигән ниндәйҙер әҫәр геройы булһа, мәҫәлән, беҙҙең кемдең Ильяс тигән хикәйәһе бар? Толстойҙыңмы? Хәҙер Зәйтүнә әҙәбиәттә тип өҫтәп ҡуйырға була. Шулай уҡ ҡарағыҙ тигәнгә өҫтәргә мөмкин. Әлбиттә, әлбиттә. Ауылдар, Ильяс ауылдары булыуы ихтимал. Әҫәрҙәр булыуы ихтимал. Әҫәрҙәрҙәге геройҙар булыуы ихтимал. Бына яҙырға кәрәк. Бына шундай нейҙәргә балаларға мин уйлайым инде, күптән уйлап йөрөйөм. Шуңа яҙылған был проект. Ни өсөн? Беҙҙең, минең ҡара иҫәп менән фарсы, төрки, ғәрәп сығышлы борондан беҙҙең ата-бабаларыбыҙ ҡушып килгән исемдәр бынағы әлеге баяғы һүҙлектәрҙә 5000-гә яҡын. Һәр береһенә әгәр бер мәҡәлә яҙһаҡ, беҙ бына шундай ҡыҫҡа ғына йүнәлтмәле башҡа мәҡәләләргә шундай исемле кешеләрҙең мәҡәләләренә яҙып, ҙур булмаған ғына, алар ҙур булмаясаҡ, китап ҙурлығы булмаясаҡ, әммә ләкин бик кәрәкле йүнәлтмә биттәр тултырған. Беҙ башҡорт Википедияһын беҙ 5000 мәҡәләгә байытабыҙ тигән була. Һәм беҙҙең һүҙҙәр байлығы күбәйә тигән була. Берҙән был, икенсенән беҙҙең балаларға исемдәрҙең мәғәнәһен аңлатыу буйынса бер генә лә дәрес уҡыу программаһында юҡ. Өйҙә беҙ был йүнәлеш буйынса ғаиләлә бик һирәк бала тыуғас ҡына иҫебеҙгә төшә лә, ниндәй исем һайларға кәрәк икән тип эҙләй башлайбыҙ. Ә баланы аҫта бала сағынан уҡ һеңдереп килде ниһәң, аңа балаларға, үҫмерҙәргә мейәһендә барыбер ниндәйҙер мәғлүмәт тороп ҡаласаҡ. Һәм кәрәккән сағында ҡайҙа ниндәй мәғлүмәт бар икән барып ҡарап, табып ҡуллана аласаҡ. Шуның өсөн был проект мин бик мөһим тип уйлайым. Әле бер айлыҡ ҡына конкурс үтһә лә, был артабан дауам итәрбеҙ беҙ аны йылда тематик ай һәм ни булып күрһәтеп. Һинең Зәйтүнә бөттөмө? Бына хәҙер мин шуны ғына күрһәтәм тигән. Мәҡәлә яҙҙыҡ бит инде, Ильяс. Исемен күсереп алып, хәҙер бына ошонда конкурс эштәренә килтереп ҡуйырға кәрәк. Кәрәк, әйе. Бында ла ошо вики-текстты асып инәбеҙ ҙә. Мөмкин бына ошоно күсереп алырға ла, ошонда ҡуйырға ла. Һәм бына бында бына ошонан күсереп килтереп ҡуйһағыҙ, ул һәйбәтерәк. Ни өсөн тигәндә, бында үҙегеҙ ҡабаттан яҙғанда тағын хата килтергә мөмкин, хата китһә, ул ни булып күрһәтә? Ҡыҙыл булып күрһәтә. Әй, уртала пробелды тағын бер урынына ике пробел ҡуйһағыҙ, тура килмәй. Һәм бына яҙҙырып ҡуябыҙ. Бына Ильяс исем. Беҙҙең унда 2000 байт булырға тейеш ине, 2177 байт булған. Тимәк, беҙ кәрәкле ниҙе эшләгәнбеҙ тигән күк. Һәм бына тағын ошоно мөмкин икенсе урынға Ҡуйырға, мәҫәлән, беҙҙең бар проект тағын Башҡорт тарихы йылы. Был инде беҙҙең ҡоролтай менән берлектәге проект. Әгәр ошо эшләгән эшегеҙҙе кем эшләргә теләй, кем етди тотона, ошонда ла ҡуйһағыҙ, был һеҙҙең райондың ҡоролтай линияһы буйынса эшләгән эше һәм уларға плюс була. Мәҫәлән, мин үҙем Салауат районынан булғас, мин был исемде Салауат районына килтереп ҡуям. Унда бына шундай таблица. Мәҫәлән, хәҙер беҙҙең исемең матур башҡорт исемдәре һәм бына ошонда ни өсөн мин аны квадратный нигә алдым? Сөнки ул беҙҙең зәңгәр булып күренеп торорға тейеш. Бына Ильяс исем. Яҙҙырып ҡуябыҙ. Һәм бына әле һеҙгә ошо дәресте үткәргән арала мин Салауат районы ҡоролтайына бер мәҡәлә эшләп ултыртып ҡуйҙым. Был ҡоролтай түгел инде ул, был район исеме өсөн. Район исеме, бында беҙҙең яҙылған инде ҡоролтайҙар. Салауат районы башҡорттары менән ҡоролтай. Район өсөн, ҡоролтай өсөн, башҡорттар өсөн. Үҙебеҙ өсөн. Киләсәк балалар өсөн. Киләсәк өсөн һәм йәштәрҙе тәрбиәләү өсөн. Минең шуның менән бөгөнгө дәрес бөттө тигән кеүек. Өйгә эш. Ошонда ултырыусыларҙан берәр мәҡәлә. Мәҡәләне дөрөҫ яҙмайбыҙ тип ҡурҡаһы түгел, беҙ уны инеп, тикшереп, төҙәтеп, һеҙгә нисегерәк эшләргә икәнен әйтәбеҙ. Әммә эшләп ҡарамайынса, бер мәҡәлә яҙып ҡарамайынса, теге теория менән генә берәү ҙә эшләй алмай әле. Барыһы ла хаталана, барыһы ла яңылыша. Әлбиттә, теорияны оҙаҡ тыңларға мөмкин, әммә тотоп эшләмәйенсә эштәр алға китмәйәсәк. Минән һеҙгә өйгә эш, берәр мәҡәлә. Күҙәтеп ултырабыҙ. Самый надежный метод, научный метод познания – это метод тыка. Вот бәләкәй бала тыуғас, аңа бит теория уҡытмайҙар. Ул бармағы менән соҡоп ҡарай, тырнап ҡарай, тығып ҡарай, ауыҙына ҡабып ҡарай. Бында ла шулай эшләргә кәрәк. Тыкет итеп ҡарай кәрәк. Ҡурҡмағыҙ баҫырға, баҫып ҡарағыҙ, боҙола тип ҡурҡмағыҙ. Википедияла бер нәмәкәй ҙә боҙолмай, аны кире ҡайтарырға була. Хәҙер мин Зәйтүнә аңлатҡанды тиҙерәк, йәһәтерәк үҙемсә аңлатам. Һәр уҡытыусы үҙенсә аңлата. Әлбиттә, Зәйтүнә миңә ҡарағанда яҡшыраҡ уҡыта. Мин уҡытыусы балаһы булһам да, Зәйтүнәгә ҡарағанда ҡайтышыраҡ уҡытам. Алдан әйтәм. Хәҙер мин дә үҙемдең демонстрация экранын асам. Так, Википедиямда асылмаған икән әле, хатта күрәңме, уҡытыусы бөтөнләй әҙер түгел. Мәктәбенең ишеген асҡан да, сумкаһын алмаған, дәреслеген асмаған. Беренсенән, мына бында тағын мин шул башҡорт исемдәре күренә һеҙгә бит, бөтәгеҙгә лә. Миңә күренә, һеҙгә күренәме? Күренә. Күренә, күренә. Менә башлап күрһәтәм, тағы ла бер тапҡыр. Баш биттә генә түгел, ул Википедияның һәр бер битен асыл, Википедияның һәр бер бите асылһа, менә был өҫтәге был баннерҙар, улар һәр ваҡыт күренеп тора. Беҙ алып ташламайса тороп, мин аны менә ваҡыты үтһә алып ҡуям инде. Башҡорт исемдәре конкурсы марафонына керәбеҙ. Ул проект ике бүлектән тора, марафон тураһында аңлатма һәм уң яҡта конкурс эштәре. Теркәйбеҙ менә шунда конкурс эштәрендә. Бында аңлатмала саҡырыуҙа уҡырға беләһегеҙ, уҡырһығыҙ тип әйтәм, Зәйтүнә аңлатты инде. Менә категорияларҙы, исемлектәрҙе ҡарарға өйрәтте бит инде. Ни өсөн ҡарарға кәрәк? Сөнки булған мәҡәлә өҫтөнә шундай уҡ исемле мәҡәлә яҙып ултырмаҫ өсөн. Һеҙ бит белмәйһегеҙ бит инде, бар ундай исемле мәҡәлә яҙылғанмы, юҡмы икән. Шуның өсөн категорияны асып ҡарау кәрәк. Менә Ират исеме яҙырға теләһәгеҙ, ҡарайһығыҙ, яҙылғанмы? Менә байтаҡ ҡына яҙылған. Һеҙгә кәрәккән исем бармы, юҡмы? Юҡ, тимәк, бында был исемде яҙырға була тигән ҡарар нитергә була. Әммә ләкин мәҡәлә яҙылып та был категорияға ултыртылмауы ихтимал. Шуның өсөн бына был беҙҙең теге Зәйтүнә күрһәтте бит инде, эҙләү тигән аша, эҙләү тәҙрәсеге бар менә беҙҙең бында. Хәҙер мин менә был нәйҙе алам да ситкә. Менә шунда Википедиясында эҙләү тип әйтәбеҙ ҙә эҙләп ҡарайбыҙ. Менә мин Таһир тигән исемде эҙләп ҡарайым. Таһир тигән исем бар тип әйтә. Асып ҡарайым. Таһир ағай башлап ҡуйғайны аны, да, Таһир ағай? Һин яҙҙыңмы быны? Юҡ, быны юҡ, Зөфәр аға, Зөфәр тигәнде яҙҙы ул Таһировта. Ни әйтмәйем, мин бит Зөфәрҙе яҙҙым тип. Зөфәр. Зөфәр исем күрһәтә. Тимәк, Зөфәр бар. Асып ҡарай алабыҙ. Зөфәр ағай менә бер һөйләм яҙған ул. Рәхмәт. Тәк, ә һеҙ ниндәй исемде әйтәһегеҙ, ҡарайһығыҙ, бына шулай эҙләп ҡарарға кәрәк башта. Яҙа башлар алдынан. Һәм әгәр булмаған исем булһа, анда Яйыҡбайҙы күрһәткәйнем мин. Кирегә ҡайтайыҡ та. Менә ҡыҙыл булып тора, исемлек аша ҡыҙыл булып күрһәткән йәки башҡа эҙләүҙәр аша шул мәҡәлә, буласаҡ мәҡәләгеҙҙең исемен яҙырға кәрәк инде. Асырға мөхәррирләү тәҙрәһенә инергә кәрәк, мөхәррирләү экранына. Так, ниндәй исем юҡ икән? Салават барҙыр инде ул. Салават бар. Кем бар беҙҙең бында? Ятҡар, үҙе бармы, юҡмы? Ә? Ишетелмәй ҙә ҡуя. Ятҡар юҡ, яҙығыҙ Ятҡарҙы. Фәнияне яҙ. Фәнияне яҙ тейме? Һәйбәт, һәйбәт. Фәния, бына ҡараныҡ, яҙып ҡараныҡ. Юҡ ти, Фәния тигән ни юҡ ти. Миңә эшләйбеҙ ҙә исемде. Исем тип. Исем булһын. Табыу тип тағын эҙләп ҡарайбыҙ. Юҡ ти. Фәния тип яҙабыҙ ҙа. Шунан һуң мин мәҡәләләр яҙғанда тәҡдим итәм инде ике тәҙрәсек асып ҡуйырға. Хатта өсәү, әгәр интернетығыҙ шәп эшләһә, күберәк тә асырға була. Минең үҙемдең интернет бик шәп эшләй. Шуға минең тәҙрәсектәр, тәҙрәләр ниҙә браузерҙа күп асылған. Минең менә бында ҡайҙалыр инде, менә хәҙер күрһәтәм. Әҙерләмә ние бар. Заготовка бар. Аҫтараҡ. Аҫтараҡмы? Менә мәҡәлә йөкмәткеһенән өҫтәге юлда. Юлда булырға тейеш тип ҡарайым мин. Шунан бына аҫтараҡ. Ана шул юлды уҡығыҙ әле. Әҙерләмә текст. Быны ике ҡатлы итеп сразу нитеп ҡуям әле бер тапҡанда. Гел юғатам да торам. Так, ҡайҙа ине әле ул? Әҙерләмә, да? Менә, әҙерләмә тексты. Менә шуны жирный итеп выделять итеп ҡуяйыҡ. Күренеп ярылып ятһын. Менә әҙерләмә текстын мәҡәләгеҙгә күсереп ҡуйығыҙ тип әйтәм. Керәһегеҙ ҙә, менә шулай бирелгән бында әҙерләмә, заготовка, шаблон. Менә күсереп алыу өлгөһө, хатта Теге вики текстты үҙгәртергә тип керергә түгел, ә бына шунан экрандан күсереп алырға була. Беҙ бит инде контрол һайлап алабыҙ ҙа бына шул бөтөн нейҙәрҙе мин инде мышканың һулаҡай яғына баҫам да, прокручивать итәм дә, менә шулай итеп выделять итәм дә, Ctrl S баҫам да, Фәниә мына мындағы мөхәррирләр тәҙрәсе генә китереп ултыртам да, Ctrl V вставить, әй бит, поставить. Күсереп ҡуйҙым. Минең иҫкәрмәләр, нейҙәр, сығанаҡтар, бүлектәр менә эшләнгән, этимология, билдәле кешеләр, фамилия булыр бу ихтимал, ауылдар, шулай уҡ башҡа нейҙәр күрһәтергә була тигән әҙерләмәй була инде. Менә мында һеҙгә ҡамасауламаһындар өсөн, бәлки ҡамасауламаҫтар ҙа, үҙегеҙҙең аккаунттың исемен яҙырға кәрәк. Ҡайһы ваҡытта беҙ шәп булып китәбеҙ ҙә, тиҙ генә һеҙ эште теге яҙып бөтмәйенсә тороп, беҙ уны төҙәтә башлайбыҙ. Шулай төҙәтмәһендәр өсөн, башҡалар килеп ҡыҫылмаһын өсөн, мына шулай үҙегеҙҙең аккаунтығыҙҙың исемен яҙығыҙ һәм ниндәй көндө яҙа башланығыҙ икән, 15 сентябрь 2021 йыл тип ҡуйырға кәрәк. Шунан һуң мына бында әйтә инде подсказкала преамбула яҙығыҙ ти. Фәниә. Фәниә ниндәй исем? Ҡайҙан килгән? Так, башҡорт ҡатын-ҡыҙ исеме. Исеме. Башҡа төрки халыҡтарҙа ла ҡулланыла да. Тағын кемдәрҙә ҡулланыла? Яҙырға була. Этимологияһын яҙабыҙ, Фәниә. Ҡайҙан, ниндәй сығанаҡлы был? Ой, ишетелмәй шул, Фәниә апай. Микрофоныңды как-то берәй нисек көйләп бирергә кәрәк. Шунан һуң мына мында аҫтағы категориялар тигән ерҙә ҡарайбыҙ. Мына был ҡатын-ҡыҙ исеме бит инде. Башҡорт ир-ат исемдәре тигән ерен алып ташлайбыҙ ҙа, категория башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары тигән исемдәре тигәнен ҡалдырабыҙ. Ә мына был бирелгән нейҙәр, алар аҙаҡ экранға төгөндә өҫкә сыҡмай. Мына шундай знактар менән, мына хәҙер мин күрһәтәм, мына шунда уртала. Мына шундай тырнаҡ билдәләр менән билдәләгәндең тамғалар менән билдәләнгәндең эсенә ниндәйҙер текст яҙһаң, мында аңлатмалар аҙаҡ ул нигә сыҡмай экранға яҙҙырып ҡуйһаң. Рөстәм ағай, чатҡа Фәниәнең нәһен яҙҙым, этимологияһын. Да. Неол ғәрәп. А что такое? Неологизм, да? Неологизм инде. Нишләп неологизм был? Ну, когда ҡулланыла? Кусимованың китабында шулай. Так. Ғәрәп теленән ингән, да? Ғәрәп теленән ингән башҡорттарға белемле, ғилемле тигәнде аңлата. Белемле, ғилемле тигәнде аңлата. Тигәнде аңлата. Так, аңлата, так, тигәнде аңлата. Аңлата. Тигәнде. Әйе, мин гел шулай әйтәм ул. Ятырға яратмайым да, шуға мин подписьтә торған эштә генә эшләйем. Реф күрә ҡуябыҙ инде теге Кусимова тип, да? Ҡуйырһығыҙ, Фәниә апай. Алыштырып менә был ерен тегенән алып. Шунан мин хәҙер яҙҙырып ҡуйайым әле. Бына нисек күренә минең. Рөстәм Нуриев мөхәррирләй. Шулай килеп сыҡты. Менә сығанаҡтар күренә. Исемдәр Кусимов, аҙаштар тураһында мәҡәләләр исемлеге. Менә бында аҫта уже категориялар ҡуйылған. Һәм хәҙер беҙгә билдәле кешеләрҙе табырға кәрәк. Мин икенсе төрлө юлын күрһәтәм. Эҙләүҙең. Менә бында һул яҡта ҡоралдар тигән ерҙә, һулаҡай яҡта, менә күрһәтәм. Бармаҡты күрәгеҙме минең? Махсус биттәр тигән ни бар? Навигация бар. Шул махсус биттәргә баҫабыҙ. Бында әле күп ҡоралдар оҫталар өсөн. Шунан менә бында эҙләү тигән биттәр исемлеге, эҙләү тигән ере бар. Менә шунда эҙләү тигәндә Фәниә тип яҙабыҙ. Фәниә. Табыуға баҫабыҙ. Ул беҙгә 74 мәҡәлә исемлеген күрһәтә. Менә был яҡта күрәгеҙме? Менә уң яҡта, менә мин китерҙем, 74 нәтижәләрҙән 20-һе күренә ти. Бына шуларҙы күрһәтә. Быны асып ҡуйҙыҡ. Астым, Сөләймәнова, вики текстты үҙгәртергә баҫтым. Быны Зәйтүнә нисек өйрәткән, шулай эшләйбеҙ. Шунан һуң выделять тип һайлап алабыҙ. Аны беләһегеҙ инде нисек эшләргә. Wordта ла, Википедияла ла бер төрлө. Билдәле кешеләр нейен генә асам мин, бүлеген генә редактированияға ултырттым. Теге ҡалын хәреф менән ҡалын итеп күрһәтә торған тамғаларҙы алып ташлайым, тырнаҡтарҙы. Сөләймәнова тигән нигә баҫып ҡарайым. Һәм менә бында өҫтә сылбыр бар. Тағын һайлап алдым да Сөләймәнова Фәниә Байгилде ҡыҙы тигәнгә баҫҡайным. Бындай Хәлитова Фәниә Байгилде ҡыҙы тигән бит бар ти күрһәтә. Әгәр булмаһа, тимәк, дөрөҫөрәк булмаған булып сыға. Булғас, мин һылтанма өҫтәргә тим дә, әлеңге ике квадрат йәйәне ҡуям. Һәм яҙҙырып ҡуйырға тип баҫа алам. Ну, беҙ бында яҙҙырып ҡуйырға баҫмайбыҙ, беҙ тағын бер кешене килтереп ултыртабыҙ. Килтереп ултыртабыҙ ҙа, кире мин бында ҡайтам да, мынау эҙләү нейенә кире прокрутка менән, браузерҙағы стрелка менән алға артҡа килдем дә, Азанова Вафина Фәниә Ғабдулғази ҡыҙының мәҡәләһен астым, таптым. Алдым да, уның опять шул уҡ тағы ла преамбулаһын, так, преамбулаһын табам да, күсереп преамбулаһын ғына күсереп алам. Ctrl S. Ултырттыҡ. Баяғы Зәйтүнә әйткәйне, перевод строки знак ҡуйырға була, йәки бына шундай буш арауыҡ ҡалдырҙы ниһәң, ул аҙаҡ ҡарағанда айырылып тора ул. Бына шулай айырылып тора. Күрәгеҙме? Йәки менә бында менә шул перевод строки яңы юл тигән нейҙе ҡуйһаң, ул бына бында артта, бына бында тамға өҫтәй, перевод строки тигән. Күберәк итеп күрһәтә инде. Айырыбыраҡтан күрһәтә. Менә шулайыраҡ итеп. Бында айырма ныҡ ҙур булып китте, кәметәйек беҙ аны берәүһен. Берәүһен алайыҡ. Бына шулай. Һәм Тағы ла Зәйтүнә әйткәнсә, мәҡәләне алып барып ултыртырға кәрәк. Фәниә апай, артабан үҙең дауам итеп эшләп бөтөрһөң, һәм мин Рөстәм Нуриев мөхәррирләй тигән нимәһен алып ташлайым. Алып ташлайым. Һеҙгә артабан еңелерәк булһын өсөн. Һәм баяғы Зәйтүнә әйтте инде, менә шунда мөхәррирләү тәҙрәһенең һулаҡай яҡта иң өҫкө мөйөшөндә, бына минең бармаҡ тора, күрәгеҙме? Викификатор тигән кнопка бар, төймә бар. Шуңа төймәһенә баҫһағыҙ, ул мәҡәләнең нейҙәрен, яҙылышын нисек буларға тейеш икәнен ҡайһы бер төҙәтеүҙәр эшләй. Менә күрәгеҙме? Фәниә тигәндән һуң бында ни генә тора? Дефис ҡына тора, бәләкәй генә, әйме? Күрҙегеҙме? Һәм менә лишний пробелдар бәреп ҡуям хәҙер, белемле менән ингән араһында. Менә шул төймәгә баҫһағыҙ викификаторға, ул лишний пробелдарҙы алып ташлай, дефистарҙы кирегә алмаштыра һәм башҡа төрлө нейҙәрҙе төҙәтмәләр эшләй. Әйтәйек, һүҙҙән һуң өтөр йәбешеп торорға тейеш. Әй бит, ә беҙ менә йәбештермәй ҡуйып ҡарайыҡ. Баҫам, менә күрҙегеҙме? Өтөрҙө һүҙгә еткеҙеп ҡуйҙы, бында дефисты тирегә алмаштырҙы, белемле менән ингән араһындағы ҙур пробелдарҙы алып ташланы. Һәм шундай ул викификаторға беҙ нисек һалабыҙ, хатта һүҙҙәрҙең яҙылышын да анда викификаторға әйтергә була, ҡушырға була, һин шулай булһа, шулай төҙәт тип. Шуңа һәр ваҡыт иренмәгеҙ, менә шул төймәне мәҡәләгеҙҙе яҙҙырып ҡуйыр алдынан менә шул төймәгә баҫып алығыҙ. Һеҙҙең эшегеҙ ыҡсыматыраҡ, матурыраҡ була. Һеҙ баҫмаһағыҙ, беҙ артабан һеҙҙең артығыҙҙан кереп баҫып ултырабыҙ бит ул, ыңғай килгәндә. Әммә ләкин бөтәбеҙ ҙә үҙебеҙҙекенә түгел, кешеләрҙекенә лә шулай яҙып, ыҡсымат итеп, матур итеп яҙырға өйрәнһәк, беҙҙең башҡорт Википедияһы бик матур буласаҡ. Фәниә апай, ҡалғанын үҙең эшләп бөтөрәһең, үҙеңдең исемеңә яҙаһың. Һәм менә баяғы күрһәттем инде, Зәйтүнәгә әйткәнем, УК ҡуй тип. Менә бында минең УК тигән шаблон тора, универсальный карточка тигәнде аңлата ул. Ул универсальный карточка беҙҙең Викидата тигән база данных бар, шунан мәғлүмәтте китереп сығара. Анһын беҙ һеҙгә һуңыраҡ аңлатырбыҙ. Менә әйтәйек, Ғатауллин тигәнде икенсе бер мәҡәләне асам да. Шакирйән Нурлы. Менә аның мәҡәләһендә УК тигән нимә тора? Күрәгеҙме шаблон? Һәм шул шаблон менә был уң яҡтағы, менә был карточканы Викидата элементынан, Викидата базаһынан тартып сығара. Фотографияһын да, башҡа төрлө мәғлүмәттәрен дә. Ну, артабан беҙ аны киләсәктә һеҙҙең менән өйрәнербеҙ. Һеҙгә бөгөнгө көндә УК ҡалыбын ҡуйып ҡына китергә кәрәк. Ул күрһәтәсәк инде менә Фәниәнең ниндә мәҡәләһендә, әйтәйек, Викидатала элемент юҡ тип күрһәтәсәк. Ҡурҡмағыҙ, шулай торһон. Аҙаҡ беҙ аны өйрәнгәс эшләрбеҙ һеҙҙең менән бергә. Күмәкләшеп, һеҙ булмаһағыҙ, кемдер эшләйәсәк. Шулай итеп, менә беҙ, мин үҙем шәхсән 15-16 йыл була декабргә, январға. Шулай менә шунда мәж килеп ултырам инде. Йүгереп эштән ҡайтам да, әле һеҙгә дәресте башлам да, йүгереп кенә барып ашап килдем. Ашауҙы ла онотоп, теге хыялыйҙар тип әйтәләр ҙә инде, бына шундай беҙ хыялыйҙар. Һорауҙарығыҙ бармы? Мин тағын бер ҡыҫҡаса ғына ни әйтеп китергә ине. Рөстәм ағай, бер генә һорау бирәйем әле мин ҡатнашыусыларға. Бына Galaxy A31 кем була ул? Телефондан ингән. Исем, фамилияһын әйтергә теләйме, теләмәйме тигән кеүек. Хотя бы районын. Эйе. Шунан һуң Ишетә микән ул беҙҙе? Кем? Galaxy мы? Эйе. Әллә инде. Уның микрофоны юҡ, ул беҙгә яҙа ғына ала. Чатта яҙығыҙ. Чатта яҙығыҙ үҙегеҙҙең кем икәнегеҙҙе. Шунан һуң беҙҙең онлайн вики мәктәп бар. Онлайн вики мәктәптең быйылғы йылда яңы курс башланды, онлайн курс эшләнде. Аны Викимедиа.ру Мәскәү егеттәре эшләне, әлбиттә. Хәҙер мин һеҙгә һылтанмаһын ташлайым. Кемдәрҙер беҙҙең анда уҡый башланылар. Әлеге ваҡытта 3 ҙур тема асылған. Һеҙҙе лә менә шунда уҡырға керергә саҡырам. Рөстәм ағай, асып күрһәтегеҙ, минең нисек уҡығанды күрһәтегеҙ. Уҡый беләм микән, юҡ микән? Мин башта шул курстың һылтанмаһын ташлайым тигәйнем чатҡа. Шуңа анда кереп киттем, пока күрһәтмәйсә. Чатҡа ташлайым да күсереп алығыҙ. Менә шул курс. Введение в Википедию тип атала. Беҙ әле бит инде сразу хоп тоттоҡ та сразу теге бесәйҙе нигә йөҙөргә, бесәйҙе генә түгел, менә мине йөҙөргә иттеләр, һыуға керттеләр ҙә бәрҙеләр. Йөҙөп сыҡһам, өйрәнәм тинеләр. Шул, беҙ ҙә һеҙҙе шулай иттек. Тоттоҡ та бә яҙығыҙ тибеҙ бит инде. Өйрәнеп, уҡып яҙһағыҙ, әлбиттә. Рөстәм ағай, һеҙ ул нейҙе тапҡансы, мин һөйләй торайым, мине нисек итеп ташлағандарым. Мин уже астым. Мин уже астым, һеҙгә күренәме? Ярар. Менә шул һылтанма буйынса инһәгеҙ, бында һеҙгә әлеге ваҡытта күренәлер введение бүлеге, беренсе бүлек, первые шаги тигән бүлек, основы интерфейса тигән бүлек күренә һеҙгә, һәм инструменты отслеживания правок күренә. Ә структура, стиль, содержание статей һәм артабанғы бүлектәр әле һеҙгә күренмәйҙер. Күренһә лә һеҙгә нет доступа тип күрһәтәләр. Шуның өсөн һеҙ кереп берәмләп уҡый башлай алаһығыҙ. Ашаһығыҙ ҙа об этом курсе. Был нимә? Аңлатып бирәм шулай тип. Добро пожаловать в курс. Был битте уҡып сыҡтығыҙ ҙа, следующий. Зачем нужен курс? Следующий. Артабан. Теория, практика, артабан. Шулай итеп үтәһегеҙ. Менә был беҙҙең коллегалар, авторы курсы. Менә был беҙҙең Владимир Владимирович Диней, Медейка, президент беҙҙең. Менә былар яҙҙылар инде. Менә был Дмитрий Жуков беҙҙең онлайн мәктәптә уҡытыусы ла, бик шәп уҡыта. Беҙ аны саҡырыбыҙ, әле бушамай ғына. Шунан работать над курсом, вопрос-ответа, нисек эшләргә өйрәтә. Һәм бында тест бирә инде. Как называется этот курс? Миңә күренгәс, мин тесттарҙы эшләгәс, минең яуаптар күренә. Ә һеҙгә яуаптар күренмәйәсәк, һеҙ яуаптарҙы дөрөҫ бирһәгеҙ, артабан китеп бараһығыҙ инде. Дөрөҫ бирмәйенсә лә, әлбиттә, үтеп китергә мөмкин, әммә ләкин ул сертификат алыуға барып еткәс, бәкәлгә һуғыуы ихтимал. Мин был нейҙә уҡыу йортонда основа статистики тигән нимәне лә уҡый башланым, сөнки аны уҡығайным. Табель успеваемости. Бына хәҙер мин табель, мин уҡытыусы булараҡ был мәктәптә. Һиңә Зәйтүнә табель ассистентты астылармы, юҡмы? Юҡ. Миңә генә, да? Һин ябай уҡыусы ғына. Был нейҙә. Бына шулай мин ҡарап тора алам. Кемдәр уҡыған? Гөлнар Салихова уҡыған нисәнсе темаға хәтлем. Менә был теманы, был нейҙе тесты эшләмәгән, быһын эшләмәгән, быларын уҡып үткән. Зөфәр Салихов та ла шулай, менә шулай мин ҡарап ултырам. Тагир Мансуров, Юлай Хайруллин, күпмелер Зөфәр Тагиров, менә ағай беҙҙең мында. Аның икенсе заданияһы как раз мынау Википедияның адресы тураһында һорауға ул яуап бирмәгән. Күрһәтәм инде Википедияның адресы Зәйтүнә баяғы күрһәткәйне. Мына башҡорт Википедияһының адресы, мына шуныһы, мына URL-ды ҡарағыҙ әле өҫтә нейҙә, мына күрһәтәм, мына башҡорт Википедияһының адресы. Быныһы мына рус Википедияһыныҡы. Ру Википедия.орг тип ала. Зөфәр ағай, кереп дәресеңде эшләп ҡуй. Тырышырмын. Һәм бында ла шулай уҡ теге бер ултырғанда бөтөн курсты үтергә тырышмағыҙ, аңлап, еренә еткереп, әммә ләкин көндәме йәки көн ашамы бер-ике дәресте ҡарап үткәрергә тырышығыҙ. Был курс беҙҙең менә шулай яйлап-яйлап ҡына дәрестәрҙе асасаҡ, сөнки грант буйынса эшләнгән, Рәсәй Федерация гранты буйынса һәм грант талаптары буйынса шулай яйлап асылырға тейеш. Октябрь һуңына бөтөн курстар, бөтөн дәрестәр асылһа, артабан ноябрь айынан ул һәр ваҡыт асыҡ торасаҡ. Бөтәһе лә аны теләгән ваҡытында, теләгән көндә кереп дәрестәрҙе тыңлап, уҡып сыға ала. Һәм бына минең ВКонтактела ҡарағыҙ, ВКонтактела күрһәтәм, онлайн вики мәктәп бар. Поисковик аша ла табырға була, әлбиттә. Менә онлайн вики мәктәп тип, онлайн вики мәктәп тип яҙһағыҙ, вики тип яҙһағыҙ, ул килеп сығырға тейеш һеҙгә. Бына шул төркөмгә яҙылығыҙ, беҙҙең иғландар анда даими баҫылып тора. Һәм бында менә күрһәтелгән как стать крутым википедистом. Әгәр бында ла менә шул кереп анкетаны тултырһағыҙ, мин һеҙҙең менән турыға аралаша аласаҡмын. Һеҙҙең нейҙәрегеҙҙе, телефон номерҙарығыҙҙы яҙаһығыҙ, электрон почтағыҙҙы. Мин шул электрон почталарға иғлан ебәреп тора аласаҡмын. Һеҙҙе күҙәтә аласаҡмын, һеҙгә ярҙам итә аласаҡмын. Әле бына йыя алмайым. Нейҙә курста уҡығандар бөгөнгө көндә беҙҙең анда минекеләр Гөлназ Ҡадирова, Тагир Мансуров, Юлай Хайруллин, Зөфәр Таһиров, шунан һуң Фамутдинова Таңһылыу. Ул бөгөн бында бар түгелме ул дәрестә? Вот. Һеҙҙе йыйып, менә шул уҡып алырға кәрәк булыр. Слушай, Тимур Гайфуллин бар. Тимур Гайфуллин кем? Ул кереп кенә ҡарап сыҡҡанда. Шунан һуң бында бына хәҙер кеше күбәйгәндән күбәйә, миңә исемлек еңелерәк булһын өсөн артабан мин һеҙҙе айырып алырмын бер классҡа туплап. Минең класс бар, күрһәтермен. Онлайн вики мәктәптә, по-моему, мин күрһәткәйнем. Как стать крутым википедистом бында яҙылған. Онлайн курс, вот, әле һеҙгә биргән һылтанма бында ла күренә. Шунан һуң класс онлайн вики школы. Вот минең класс бар. Нейҙә? Четвертым пунктом. Бына бында әйтһәң, классҡа барып керергә мөмкин. Ул класста бөгөнгө көндә был дөрөҫ түгел. Неправильный сылтанма ултыртҡан. Ладно, төҙәтермен мин аны. Артабан киләсәктә халыҡ күбәйгәс, мин һеҙҙе барыбер бергә йыйып алырмын ул. YouTube каналда минең ни бар? Ҡыҫҡа-ҡыҫҡа дәрестәр. Шуны ҡыҙғаныс, бер нисек тә ваҡыт табып булмай, систематизировать итеп, по полкам раскладывать итергә. Нисек теркәлергә, нисек мөхәррирләргә, нисек фотография ҡуйырға өйрәтелгән нейҙәр бар ине минең. Менә шул нейҙә, YouTube каналында. Был яҙмаларҙы ла шул YouTube каналға ҡуям. Что-то долго грузится. Экранға сыҡмай. Экранға сығармай, һеҙгә сығармай, миңә лә сығармай, күрһәтмәй. Ярар, артабан берәй нигә күрһәтербеҙ. Бына шулай. Давай яйлап шулай өйрәнәйек, сарсып китмәйек. Әлбиттә, мына был конкурста сарсып алырға кәрәк ине. Ярһып бәйгелә. Яҙып. Сөнки грант буйынса аҡсаһы бар. Мин аны инселәгәйнем инде неләргә, балаларға конкурста дөйөм башҡалар ҙа, ололарға ла подписка, гәзит журналдарға подписка ойошторормон тип. Сөнки аҡсалата бирергә ярамай конкурс приздарын. Ә төрлө бүләктәр бирергә кәрәк. Ә һеҙгә бүләктәр тапшырыуы йыраҡта булғандарға, әйтәйек, Хайбуллаларға йәки Нефтекамалыларға бүләктәр тапшырыуы ҡыйын. Ә бына подписка ойоштороп, һеҙҙең адрестарығыҙҙы алып, ни менән Почта России управление менән һөйләшкәнмен. Беҙ анда дөрөм генә аҡсаны күсерәбеҙ ҙә, һеҙгә фамилия, имя, отчество, адрес доставки и какие нимә, ниндәй гәзит журналдар яҙҙырабыҙ. Һеҙҙең приз балдар йыйған балдар иҫәбегеҙгә инде. Беҙ конкурста балдарҙы иҫәпләйбеҙ ни буйынса. Әйтеп китәйек. Или Зәйтүнә, һин аңлаттыңмы? Юҡ. Аңлатманыңмы? Аңлатманым, юҡ. Әй, аты эш ҡуштыҡ та, прәник әйтмәнек. Ниндәй прәник була икән? Әйттем ул, медалдарҙы, приздарҙы, только балдарҙы нисек һанағанды әйтмәнем. Беҙ балдарҙы кешенең эшләгән өлөшө буйынса һанайбыҙ. Бында күрһәтеп тора, был мәҡәлә нисә байттан торған. Беҙ һәр бер кешенең нисә байт мәҡәләһен бергә без ҡушабыҙ ҙа, шунан һуң аны нисәгә 10 000-гә бүләбеҙ ҙә, нисек әле? Эйе, 10 000-гә бүләбеҙ. Кратныйға бүләбеҙ ҙә бал сығарабыҙ. Шул балдарҙы дөйөм бөтөн ҡатнашыусыларҙың балынан сығып, приз фондын һәр кемдең өлөшөнә тура китереп, тоғро ғәҙел итеп бүлеп сығабыҙ. Шул суммаға беҙ эшләп алған балдар суммаһына тура килгән аҡсаға һеҙ подписка ойоштора алаһығыҙ, йәки теге бик күп эшләһәгеҙ, теге ул аҡсаға бөтөн Рәсәйҙең нейен гәзит журналына яҙып була бит инде. Мәғәнә юҡ та инде алай. Күпмеләргә гәзит журналына, ә күпмеләр Озон магазинының сертификатын алып бирә алабыҙ. Бына шулай. Шундай ни конкурс. Давай, ваҡыт бар, беҙ быны аҫтыртын ғына, Зәйтүнә, беҙ нейҙең бына октябрҙең уртаһына тиклем дауам итәрбеҙ ул, әймә. 11-е, 15-тәре тиҙенә тиклем. Белмәйем. Ҡатнашыусылар бик әҙ бит, сөнки. Ҡатнашыусылар ни булһа, әҙерәк итәрбеҙ, сөнки старт. Уны бит Рөстәм ағай конкурстан тыш та үткәрергә була тигән кеүек. Мин ай һуңына тиклем беҙҙең кәрәкле нейҙе эшләп бөтөрбөҙ тип уйлайым. Зәйтүнә, иштәһә һорау бар. Әйе. Бына бына һуңғы яҙған ике кемдекендә булды әле ул? Луиза Юлдашева ҙа булдымы? Тағын Көнһылыу ҙа булдымы? Кәрәкмәгән сығанаҡтарҙан да күп. Теге Википедияла яҙылған мәҡәләгә сығанаҡ итеп энциклопедияны ҡуйғандар. Бына зачет этого тигәндәй беҙҙең байыҡ арта. Мәҡәлә теге эҙләп алған шәхестәр иҫәбенә түгел, ә теге энциклопедияның кәрәкмәгән сығанағына. Һеҙ уны иҫәпләйһегеҙме? Байыҡ күбәйә шунлыҡтан. Мына был һылтанмаларҙы әйтәһең инде, әйе. Бирә бит инде. Ә бу бит мәҡәлә бар беҙҙең ни? Ә ни бында баш энциклопедияһын ҡуйырға кәрәк, кәрәкмәйҙер бит. Юҡ, мында кәрәкмәй, әйе. Менә мында булғас, мында кәрәкмәй. Ул был һылтанмалар, дөрөҫ әйтәһегеҙ, был һылтанмалар алар мәҡәләнең эсендә булырға тейеш, бында түгел. Әгәр ҙә мәҡәлә башҡорт энциклопедияһында булмаһа, беҙ инде беҙҙең хоҡуҡ бар Википедиянан һылтанма ҡуярға бит. Әгәр яҙылғас, миңә уны яңынан һылтанма итеп күсерергә. Менә шуның иҫәптән байыт арта, әгәр байыттарны иҫәпләһәгеҙ. Менә был кәрәкмәгән бит, артыҡ байытҡа керә. Байыт күбәйә. Ә беҙгә мөһим бит инде бында шәхестәрҙе күберәк табыу, топонимика буйынса мәҡәләләр күберәк табыу эшләйме? Әй, эштәм, дөрөҫ әйтәһең. Менә алып ташланым мин. Бына шуның өсөн шуныһын да иҫәпләргә кәрәктер тим инде, ғәҙел булһын тим инде. Мин аңламаным ни өсөн алынғанын. Мәҫәлән, мәҡәлә яҙылған бит, башҡорт Википедияһында. Шул мәҡәлә яҙылғанда тағын шуға һылтанма ҡуйған, башҡорт энциклопедияһын күрһәтеп. Имеш, мәҡәлә башҡорт энциклопедияһында яҙылған, ул бит шунда алынған. Башҡорт Википедияда яҙылған бит. Башҡорт энциклопедияһын сығанаҡ итеп ҡуйылғандар. Менә. Менә был ниләрҙе лә алырға. Әй, аңланым. Әйтмә, һин аңланыңмы? Мин аңланым. Юҡ, мин аңламаным. Мин аңланым. Менә преамбуланы күсереп ултыртҡан ул Агишев Сәғит Ишмөхәмәт тигәндең, әй бит. Преамбулаһын күсереп ултыртҡас, тегенән преамбуланан һылтанма килеп ултырған, теге мәҡәләнең преамбулаһынан һылтанма килеп ултырған энциклопедия мәҡәләһенә. Рас беҙҙең бында Агишев Сәғит Ишмөхәмәт улы мәҡәләһе Википедияла бар, был Сәғит исемендәге мәҡәләгә реф ҡуйыуҙың кәрәге юҡ. Бына мин шуны әйтмәксемен. Әй, реф кәрәге юҡ. Әгәр Рөстәм ағай, мында реф ҡуйылмаһа ла, улар бит тегендә сығанаҡ итеп ҡуйырға була тегендә. Юҡ. Сығанаҡ итеп ҡуйған, байт Беҙ мында исем тураһында мәҡәлә яҙабыҙ. Исем тураһында. Исем тураһындағы сығанаҡтар, исем тураһында мәғлүмәт абруйлы сығанаҡтар килтерергә тейеш. Ә шул исемде ҡулланған мәҡәләләр тураһындағы сығанаҡтарға ҡатлап һылтанма биреү был Сәғит исеме мәҡәләһендә урынлы түгел. Менә Агишев Сәғит Ишмөхәмәт улы тигән мәҡәләлә әйе, энциклопедияға, башҡа сығанаҡтарға ҡуйыу урынлы. Аңланыңмы? Ә был шунан алынған, шул мәҡәләләр. Шул был анан алынған да рефте китереп ултырт, реф бергә килеп ултырған. Барыбер нимәһендер аңламаным, сөнки ул нейҙе энциклопедияны мин ҡуйғайным. Мин яҙған мәҡәләләр шул энциклопедияға һылтанмалар бар ине. Юҡ, кәрәкмәй. Шуны күсереп ҡуйғандар. Шуңа мин әйтәм, мин аңламаным ни өсөн икәнен тип. Зәйтүнә. Юҡ. Ярай, һуңынан уны аңлағансы һөйләшербеҙ. Әйҙәгеҙ хәҙер икенсе темаға һөйләшәйек. Зәйтүнә, ул мәҡәлә нейҙең Агишевтың мәҡәләһендә ҡуйылған, анда торорға тейеш. Мындағы Сәғит исемле мәҡәләгә күсергә тейеш түгел. Менә шулай булырға тейеш. Ни өсөн? Сөнки ғәҙел булмай, байтаҡ та сығанаҡтар иҫәплә. Хәҙер беҙ бөтәбеҙ ҙә ҡуя башлаһаҡ. Мин дә ҡуйып сығам, сөнки ул бер тапҡыр яҙылған мәҡәлә Википедияла. Беҙ бит шунан алдыҡ. Ул бит ниләрҙә бит сығанаҡтарҙы мәҡәләләрҙең бөтөнһөн лә ҡуя алабыҙ ҙа инде. Бер тапҡыр яҙылғанмы, икенсе тапҡыр яҙылғанмы? Мәҫәлән, мин ҡуйманым. Юҡ, бындай ниләргә, менә мында бит Агишев Сәғит тигән нимә бар. Әгәр ҙә ул менә Сәғит Сүнсәләйгә мәҡәлә юҡ беҙҙә, да? Юҡ, что ли? Юҡ инде. Рус Википедияһында булһа, рус Википедияһын күрһәтеп, мөмкин күрһәтергә. Юҡ. Рус Википедияһын Википедиянан Википедияға алай күрһәтмәйҙәр. Шулаймы? Юҡ. Ә мин күрһәттем бер мәҡәләлә. Юҡ. Ә менә мында Сүнчәләй тураһында беҙҙең Википедияла мәғлүмәт юҡ. Әммә аның тураһында мәҡәлә яҙыу өсөн менә мында һылтанма биреп китергә мөмкин. Эйе. Вот. Менә шунда күсеп, мында опять-таки нигә күрһәтә? 25 август ҡайһы көндө икән ул Сүнчәләй? Вот. Бында ла дөрөҫ, Сүнчәләй менә. Бында ла дөрөҫ бирмәгән. Был да һылтанма дөрөҫ түгел. Юҡ, алай ярамай, юҡ. Рөстәм Шакирйәнович, ә ни өсөн, мәҫәлән, мин сит ил, мәҫәлән, Мостафаны алдым. Мостафа Гафар тигән кеше, футболист. Рус Википедияһында уны яҙылған, башҡорт Википедияһында юҡ. Мин Мостафа тигән исемде яҙҙым да, рус Википедияһына һылтанма ҡуйҙым. Ярамаймы ни? Мостафағамы? Эйе, Футболистҡамы? Эйе. Ҡарағыҙ әле минең Мостафа тигән мәҡәләне. Мин ҡысҡырып киләйем, ишетелмәгәстен. Хәҙер ишетелә башланы. Юҡ. Ә Мостафа Мин исем тип яҙҙым, Мостафа исем. Мына шушы тағын аттырып. Мына Мостафа Матар бар. Мына ошоно мин тәржемә итеп аңлатма бирҙем. Какой-то совсем левый нейҙе тапҡанһың. Был мына шундай Википедияларға, вики, был нейҙе тоже алып ташларға кәрәк. Был Википедияның үҙе түгел, был совсем икенсе левый сайт, который скачал из Википедии статьи и у себя показывает, заодно и рекламу показывает. Ә мин шуңа аптырам, ни өсөн әйтәм реклама кергән икән монда? Эйе, потому что левый сайт ул мына был Википедия сайты түгел, а левый сайт. Андай сайттар, которые на нашем труде зарабатывают, очень много. Бик күп. Сөнки рөхсәт ителә пользоваться, даже зарабатывать деньги тиелгән. Шуның өсөн алар пользуются. Был һылтанмаларығыҙҙы тоже алығыҙ. Юҡ икән. Һылтанма ҡуйыу, был урында һылтанма ҡуйыу все-таки дөрөҫ булмаҫ ул һылтанмалар бындағы нигә ҡуйыу. Был бындағы аңлатмалар беҙҙең мәҡәләнең үҙендә булырға тейеш, ә бындағы исем мәҡәләһендә түгел. Исем мәҡәләһендә исемгә, менә шул исемгә ҡағылышлы мәғлүмәттәргә генә һылтанмалар булырға тейеш. Ә мин хәҙер былай буламы? Менә был Мостафа Гафарны ҡалдырып, Мостафа Матарҙы ҡалдырып, уның һылтанмаһын алһам буламы? Ҡайһын һылтанмаһын? Левый тинегеҙ бит минеке ҡуйған Википедияны. Юҡ, ҡуймағыҙ. Вообще ҡуймайым бит, алам. Эйе. Яҙырға теләге булған кеше аны табасаған. Һеҙ РФ-ты ла дөрөҫ ҡуймағанһығыҙ әле. Ә юҡ, дөрөҫ ҡуйғанһығыҙ. Дөрөҫ ҡуйғанһығыҙ. Беҙ бындай сайттарға ни ҡуймайбыҙ. РФ-ты алай һылтанма эшләмәйбеҙ. Беҙҙең Вики 02 тигән бер урлашыусы сайт бар. Башҡортостан тураһында бөтөн булған энциклопедик ниҙәрҙе урлай. Ярай, минең тема бөттө. Зәйтүнә, һин ниндәй темаға тигәйнең? Беҙ 2 сәғәт ултырабыҙ. Минең тема юҡ, бына бында һорау бар. Беҙ кемдәр беренсе тапҡыр мәҡәлә яҙа, кемдер әллә ҡасан яҙа, был иҫәпкә алынамы? Алына, әлбиттә, беҙ яңы яҙыша башлағандарға айырым номинация яһап, алар араһында бүлешәбеҙ. Һәм беренсе тапҡыр яҙышҡандарға беҙ теге бонусный балдар бәрәбеҙ. Мәҫәлән, миңә беренсе, икенсе Википедияла дивизия буйынса мин яңы кем тип аталдым, мөхәррир тип аталып, миңә приз яҙҙылар айырым. Эйе. Ә хәҙер һеҙ уже бер йылдан уҙҙығыҙ, уже. Хәҙер мине, ә мин башлаған мәҡәлә бар башҡорттар буйынса. Башҡорттар конкурсында һеҙ как новичок ҡатнашаһығыҙ, сөнки ул конкурс башланғанда һеҙ новичок инегеҙ. Мин әле Унда бит положениела яҙылған, конкурс башланғанға тиклем бер йыл тулмаған. Һеҙ бер йыл тулмаһа, һеҙ новичок булып иҫәпләнәһегеҙ. Тимәк, конкурс үткәнсе һеҙ новичок булып тораһығыҙ. Ә инде һуңғы конкурстарҙа унда инде как опытный. Башҡорт исемдәрендә уже опытныйһығыҙ, ана бит анда быны былай яҙырға кәрәк, быны былай яҙырға тип өйрәтеп ултыраһығыҙ. Өйрәткәстән. Бына беренсе уҡытыусылар ултыра бит инде бында. Әле уҡытыусыларға кәңәш шул. Башлағыҙ ҙа яҙығыҙ. Үҙегеҙ яҙып ҡарағыҙ ҙа, шунан һуң уҡыусыларны йәлеп итергә мөмкин бит инде. Мин дә башҡорт теле уҡытыусыһымын. 47 йыл стаж менән хәҙер пенсияла ултырамын. Шунан теге биралымы тигәндәй Википедияны ҡарайым да мине дә яҙышаһы килә бит инде. Барып керҙем, мин тәүҙә тәржемәнән башланым. Тәржемә теге бар бит автомат, теге машинный перевод. Шунда тәржемә яһаным да, унда инде теге элиф тигән нәмәне дә инде зәңгәрләнеп ҡалдырып киләм. Шунан Рөстәм, беренсе тапҡыр Рөстәм Шакирйанов миңә нигә саҡта минең почтаға сығып, ул өйрәтеп ебәрҙе. Шунан ныҡ итеп мине өйрәтә башланы. Зәйтүнә, бына әйҙә ултыра бит беҙҙең. Уларға ҙур рәхмәт. Унан һуң бит инде Ансар тигән, Ансар кем әле фамилияһы? Нуретдинов. Ансар Нуретдинов тигән электр журналист инде. Ул яҙыу буйынса, мәҡәләләрҙең стилдәре буйынса, грамотность буйынса артыҡ һүҙҙәрҙе алып ташлап, мине мәҡәлә яҙырға өйрәтте тип әйтергә була. Бына өс кеше миңә ныҡ ҙур ярҙам итте. Шуның өсөн тәүҙә башлап, вероломно килеп керегеҙ ҙә яҙырға өйрәнегеҙ. Вероломно булмай инде, беҙ килегеҙ тип ҡул болғап ултырған саҡта вероломно булмай. Тәүәккәлләп тигәндәй. Эйе, тәүәккәлләп, тәүәккәлләп. Упорно, настойчиво ҡыуып торһалар ҙа керергә кәрәк. Беҙҙе Франция быйыл май айында Францияла лингвистарҙың конференцияһында беҙҙең Башҡортостандан сыҡҡан бер ғалим ҡатын-ҡыҙ Канадала йәшәй. Англис Википедия, инглиз Википедияһына башҡорт Википедияһын өлгө итеп ҡуйып күрһәтте. Инглиз Википедияһында яҙышыуы бик ауыр, яңы килгән кешеләрҙе кире башлап китеүе бик ауыр, башта өйрәнергә кәрәк. Ә башҡорт Википедияһында нисек яҙһаң да була, өйрәтәләр, һыйпап, һалап, һыйпап ҡына торалар тип маҡтап, инглиз Википедияһына конференцияла, научный, ғилми конференцияла шулай һөйләнде. Ярар, кемдәрҙең үҙҙәре менән таныштырып китәһе килә? Рәхим итегеҙ. Шулай уҡ беҙҙең башҡорт Википедияһының бер феномены бар инде, ул беҙҙең вики өләсәйҙәр. Ул бөтөн донъяға шаулаған вики өләсәйҙәр, башҡа бер ерҙә лә ундай ниҙәр юҡ. Бар теге ҡатын-ҡыҙҙар юзер группалары, төркөмдәре шундай, анда женщина в красном, нимә, әммә өләсәйҙәр, вики өләсәйҙәр Башҡортостандан ғына. Уны хәҙер нисек итеп ҡабатлаһалар ҙа, ул барыбер башҡорт вики өләсәйҙәрен уҙып китә алмаясаҡтар улар. Ул тарихҡа беренсе булып инеп ҡалды. Һәм бына әле ҡарап ултырам, вики олатайҙарҙы ла башлар кәрәк, Рөстәм ағай. Өләсәйҙәр йәнешендә ни, бабайҙар, олатайҙар була инде. Бына бында Зөмәр апа Йәй көнө белмәгәнбеҙ икән, хәҙер уҡый башлағас ҡағыҙ эше күп инде. Беләм мин, уҡытыусыларҙың ҡағыҙ эше бик күп. Йәй көнө баҡса эше күп. Мин нисә йыл буйы күҙәтеүҙәрем буйынса беҙҙең йәй көнөндә барыбер әүҙемлек кәмей. Июль, бигерәк тә июль, августтары беҙҙең иң түбән әүҙемлек. Июнь айында әле бер ни тиклем бар, май айында ла бар. Шуның өсөн беҙҙең һәр ваҡыт сентябрь айында ҡуҙғытып ебәрергә тырышабыҙ. Ниндәйҙер саралар, бына шундай ойоштороп, конкурстар ойоштороп, нигә йүгереп, теге разбегаться итеп, икенсе тын алыс асылып китһен. Ноябрь айында беҙҙең азиатский конкурс бар, халыҡ-ара конкурсында ҡатнашырға була, Азия тураһындағы, Азия илдәре тураһындағы мәҡәләләр яҙып инде. Шуңа башлайыҡ. Быйыл әлбиттә минең үҙемдең был халыҡ иҫәбен алыу менән айҡанлы ваҡытым бик тығыҙ. Был грант конкурстарын мин апрелдә үткәрәм икән, конкурс нейҙе халыҡ иҫәбен алыуҙы ла, шунан буш булам икән, октябрҙә көҙ көнө бөтөн сараларҙы тыҡҡайым, хәҙер переписьты ла килтереп тыҡтылар. Әммә ләкин менә мин ваҡыт табырға тырышам инде. Әйттем бит, бөгөн иртән бер кружка сәй эскәйнем, әле ярты сәғәттә аш ашап өлгөрҙөм. Теләк булғанда яйлап ваҡыт табырға мөмкин. Көнөнә бер ярты сәғәт теләгегеҙ өсөн ваҡыт табырға тырышығыҙ. Ул бит хобби, миңә әйттеләр, һин нисек шуның менән шөғөлләнәң? Мин әйтәм, менә һин хоккей тиһәң, мин әйтәм, үләң дә китәм. Мин ул, мин әйтәм, хоккейҙың мәғәнәһен аңламайым. Менә һин, мин әйтәм, минең мәғәнәне аңламайым. Вот мин әйтәм, минең күңелемдең йыуанысы, шуның эшләһәм, мин ял итәм, ниндәйҙер ҡәнәғәтлек табам. Әле менә барып ҡайттым, 12 сәғәт эшләп, дөрөҫөн генә әйткәндә, һигеҙенсе яртынан. Һеҙҙең менән ултырып, менә 2 сәғәт ултырам менә бит. Шул хәтте ял булды миңә. Хоккей ҡарағанда кемгәлер. Шуның өсөн так, бик ҡыҙыҡ, миңә оҡшай, рәхмәт. Шулай итеп осрашайыҡ. Хәйерле кис. Так, так, бында нимәләр? Уҡытыусыларға ул кәрәк инде. Киләһе аҙнала тағын да шул көндө, среда көндө сәғәт 8-ҙә тағын осрашырбыҙ. Мәҡәләләрегеҙҙе тикшереп, күрһәтеп, былай яҙырға, тегеләй яҙырға тип күрһәтеп өйрәтербеҙ. Зөфәр ағай, күргәнһеңдер инде, Зөфәр мәҡәләһен дауам итәһең инде. Тырышып ҡарайбыҙ инде. Әле әҙерәк аңланым, теге ваҡыт нисек дальше яҙырға белеп булмай, хәҙер бөгөн более-менее. Әйе, әйе. Ул кинәт кенә булмай, мин үҙем әйтеп торам да, 16 йыл буйы эшләп, әле бының нейҙең нескәлектәрен бик белеп тә бөтмәйем. Әйткәндәй, һылтанмалар ташлармын, ҡоролтай нейенә, чатына, WhatsApp-тағы чатҡа 20 нисәһе конференция була әле Зәйтүнә беҙҙең. Мәскәү. Ике көн буйы конференция. 24-25 микән? Хәҙер әйтәм. Рустама булырға тейеш. Конференция булырға тейеш. Менә. Мәскәүҙә онлайн конференцияны YouTube аша ла ҡарарға мөмкин буласаҡ. Ни аша ла, Zoom аша ла кереп тыңларға мөмкин буласаҡ. Һылтанма бирәрбеҙ. Мин унда әҙерләйем үҙемдең сығышымды. Тәҡдим иттем программаға. Менә конференция ҡайҙа күрһәтәйем? Нейҙе? Нисек әле ул? Беҙ нишләйбеҙ әле ул? Демонстрация экран. Ултырғас ултырабыҙ инде, әйме? Тағын әҙерәк кенә. Менә күрһәтәм, күренәме? Эйе. 25-нсе, 26-нсы сентябрь, суббота, воскресенье буласаҡ. Мөмкин булһа, мин әлбиттә бөтәһен дә ҡарарға тырышырмын инде. Әммә ләкин мөмкин булмай. Мин бик шәп нимә таптым? Добро.ру тигән сайтта теге волонтерҙар сәғәтен яҙыу тураһында Мин доклад һөйләргә тәҡдим иттем инде. Мин дә сығыш яһаясаҡмын. Конференцияның һылтанмаһын бирәрбеҙ. Бөгөн үк, хәҙер үк әйтә алам. Так, конференция. Сократитель аша эшләр кәрәк, әйме? Так. Менә чатҡа ташлайым. Ниҙә, WhatsApp'тағы, ҡоролтайҙағы, ВКонтактелағы чаттарға тоже ташлармын. Үҙегеҙгә күсереп алырһығыҙ. Әле конференцияның бите генә, описание ғына анда. Аҙаҡ мин һеҙгә и теге Zoom ниҙәрҙең ташлармын конференцияға. Вот. Шулай? Булды. Булдымы? Булды, бөгөнгө етер. Рәхмәт. Бына мин нигә демонстрациянан уҡытыусыларға бер ни генә күрһәтергә тием. Күренәме экран? Хәҙер грузится. Бына ни, беҙҙең бит инде хәҙер бөтөн нәмә ФГОС буйынса уҡытыла. Һәм мин башҡорт әҙәбиәте буйынса күренәме? Эйе. Башҡорт әҙәбиәте буйынса менә класстар буйынса нимә уҡытыла? Шул әҫәрҙәрҙе ҡуйҙым инде, һәм беҙҙең Миңһылыу апай Мәжит Ғафуриҙең бына әҫәрҙәрен мәҡәлә итеп яҙа башланы. Бына былар барыһы ла мәктәптә уҡыусыларға уҡытылған темалар. Өйгә эштәрен шунан яҙҙыртығыҙ. Өйгә эштәрҙе ошонан яҙҙыртырға була хатта. Үҙегеҙ өйрәнеп алһағыҙ, уларға эш ҡушыуы еңел буласаҡ. Шуға иң тәүҙә уҡытыусылар өйрәнһә, ул минең өсөн теге шәп ни буласаҡ инде. Бына мәҫәлән, Мәжит Ғафуриҙең Нурлы мәктәп тигән 5-нсе класс өсөн шиғырын беҙҙең Википедист Миңһылыу апай яҙған инде. Бына Башҡортостандың беренсе халыҡ шағиры Мәжит Ғафури шиғыры 5-нсе класстың башҡорт әҙәбиәте дәресе программаһы индерелгән. Был ФГОС программаһы. Нисәнсе йылда ижад ителгән, ниндәй исем менән танылған һәм Мәжит Ғафури тураһында бында һәм Нурлы мәктәп шиғыры ниндәй идея менән һуғарылған, төп фекере, тасвирлау алымдары, уның уҡыйбыҙ, шиғырҙарын уҡыйбыҙ конкурсы тураһында яҙылған, һәм бына әҙәбиәт, иҫкәрмәләр, һылтанмалар, шулай уҡ бында ҡалып ҡуйылған Башҡортостандың халыҡ шағирҙары. Бер мәҡәләлә әллә күпме мәғлүмәт бирелгән. Шуға инеп үҙегеҙҙең белгән мәғлүмәттәрегеҙҙе өҫтәп ҡуя алаһығыҙ. Беҙҙең бер уҡытыусы бар ине. Әҙәбиәт, башҡорт теле әҙәбиәте уҡытҡан, хәҙер пенсияла инде ул. Википедияла яҙышты. Бик күп мәғлүмәттәр ултыртты. Һуңынан мин тикшерә башлағайныҡ, килеп сыҡты. Ул китаптарҙан тураһынса һүҙмә-һүҙ күсерелгән булып сыҡты. Улай әнә шулай һүҙмә-һүҙ күсерергә ярамай. Яңы иншалла менә уҡыусыларҙың ижад эше, улар шуны аңлатып яҙырға тейеш бит инде. Китаптан, һеҙ әлбиттә бәлки әйтәһегеҙҙер, китаптан булһа ла күсереп бирһен инде тип. Юҡ. Менә мине үҙемдең уҡытыусыларым башҡорт әҙәбиәтенән, рус әҙәбиәтенән дрессировать иттеләр инша яҙырға. Бер шиғыр уҡыһаҡ, шул шиғырға инша яҙа торған 5-нсе класстан башлап. И шул ижадҡа тарта кешеләрҙә балала ижад фекерен нитә алса. Ижад һәләтен. Шул 2 сәғәт бөттө, әйе, арыныҡ, ҡайттыҡ, ярар, етә. Һау булығыҙ. Беҙ таңға хәтлем ултырырға мөһим. Ашарға кәрәк, асыҡтырҙы. Әйе, ярар, һау булығыҙ. Киләһе аҙнала осрашҡанға тиклем. Тыныс йоҡо. Һау булығыҙ.